This works? No, this is not on. 是对生生计感觉我呢，人生就个我是短暂不，咋不那么下不了说完的，到送着不了那去了一儿，是生对我真的切进钱，你要说没帮小孩子了说3000吨的，你儿子到去哪？当班他们今天是咋的说？Good morning. おはようございます。Good afternoon. こんにちは。Good night. おやすみなさい。Because sometimes it もし says くはこんばんはですかね。time is 時には時間 not というのは existence. 実体がないというふうに言われていますけれ But ども、 sometimes 時に there は are different times. いろんな違いの時間にはいろんな違いがあるんですね。Then how we can to follow? じゃあどうしたらそんな時間についていけるん Don't でしょう worry. か。心配いらないです。 You choose to follow up relative reality. 相対的な真実に従ってください。それだけで十分です。 Everything's それでう never まくいきます。 never against it. Relative. 相対的な現実には絶対に逆らわないでね。 Because relative だって相対的なも things のは are 相対的なものは our reality. 我々の現実は Do you understand? わかりますか？ The relative world その相対 is 的 our という real 言葉、 shutter. 相対的な世 Relative 界という human のは beings 我 or 々 the の sentient beings, 住処、 our real そして families. 相対的な人間、主張という Relative ものが appearance 我 is 々の本当 our の家族で belonging. す。相対的な現れというのは我々の財産です。 One of the seems we obtain the human birth 人間として生まれてから or 生ま become れ the た sentient 以 beings. 上、あるいは主張としてなった以上、 We are different the materials. いろんな物質ではあるんですけど、 Once we have mind, でも心が there's ある以 naturally 上は 5 faculties. そこには自然と五感、And these 5 faculties 5つの感覚器官が兼ね備わっています。 has or had, I don't know, そしてその感覚器官には beautiful belongings. 素晴らしい財産があるんですよ。 The owner of the 美しい 5財産があるんです faculties 五感、 has 5つ beautiful の感覚器官 subject, 兼ね備わっている or object, 主というのは form, それが素晴らしい sound, 主体です。素 smell, 晴らしい対処です。 taste. 味、 touch, 香り、 so 食感、音など When の they are corresponding それ each が other, お互いに組み it 合わさっ gives て such 機能すると、 pleasure それが我々 happiness にはものすご to い the mind. 楽しみ、But 幸福というものを与えるんです。 subject of the five 私たちの心に対して。しか The し、 object of the 55つの desirables 感覚器官の主体、 belonging of the 5 faculties. But their 五感 reality is を喜 the ばしている service もの for は5 mental. つの感覚器官のものではあるんですけれども、しかし If there is no mind, そこには主 maybe な no 持 service ち of 主がい the るんで 5すよ。それが faculties. 心です。心 If there is no 5がなければ faculties, 5つの感覚 maybe 器 there's 官が no 5サービスしてくれ object る。 of desirables. 面倒、This is 世話する I'm という in ことを the しないで talking しょう。 about relative realities. これが相対的な真実の話ですけれ And ども、 also we are talking しかし about それだけじゃな defects く of て the samsaras. 私たちはここでは輪廻の欠陥についてお話ししてい When ます。 the 5 faculties 5 receive つの器官が the belonging of the 5 desirables, 五 sometimes 感 those を喜ばす desirables are 対 the 象を really, 得るときに really は、その時には5つの、そのような対処というのはものすごくひどいですよね。 why? なぜですか？ Look, we are ご覧くだ analyzed. さい。分析してみてください。 We also give name defects of the
of the samsaras. 私たちは輪廻の欠陥という名前をするに名付 Samsara is not けという名前 different than を与えてるんですけれど five も、 desirables. で輪廻と五感 Five desirable are the 五 not 感を満た different す than も the の samsara. とには違いがありません。 It's same you can to say. 同じであるというふうに言えます。 Five desirable is the nirvana. 五感を満 Nirvana た is すも also の not different は than the ま five ず同時に desirables. 涅槃でもあります。そして五 Then, 感と涅槃 How は it is 同 the じであり five ます。 desirable object? じゃあその Is it 五 become 感を the 満たす sometimes 5つの対 samsara? 象というのは Sometimes 一体 nirvana. どういうものなんですか。時には That's それ your が輪廻にな question. るし、 Wonderful. 時々それは涅槃になります。こういう質問があってみ It's たいですけれ very ど much も、この depends. 質問が素晴らしいです。 The five faculties. 5つの感覚器官は The reality, creation, 本当 or は the creator of the five desirables, 5つの Maybe 五感をまず five faculties. 五感を満たすものであるの For は example, もしかしたら感覚器官そのものかもしれない。 When I look something, 例え if ば my eyes 私が problems, 何かを maybe I 見て have そ some こに目 sickness, の病があ any ってなら kind ば of beautiful 目の問題があっ forms, て nice forms, どのような素晴ら nice しい姿 things, 形は difficult to see. それを like 捉える kind こ of とが foggy, 難しいですよね。まるで unclearly. 霧の中にあるかのようです。明白では And ないです。 then it's like maybe even I 鮮 see 明 the じゃないで nice す。 things, maybe I can see horrible things. だからでももしかしたら私の目の But 前 then に it's 素晴らしい like もの the が立ってる object かも of しれな the いけど、 five 目の感覚器官のせい desirables で are ぼやけて the 見え good てる or ひど bad. く見えるんです。 Very much その depends 5 the つの感覚器官の perceiver of the 対象は five faculties. 良いのか悪いのか完全にそれ One of my 感覚器官の持ち ears 主に依存しています。私の耳に問題 and がある any ときに kind は of sound, どのような sometimes 音でも pleasant, 時々 sometimes それ not 快適な pleasant. 音でもそうじゃなくても If my tongue is もし problems, 私のEven you 舌 give には me 問題があるんだったら delicious cappuccino 美 of 味 the しい Nua, 日本語カプチーノと I 私 can't に差し付け test. ていただいたとしてもその味 Maybe を good, maybe 分 not. かることがないでしょう。いいのかもしれないし Then 悪 my いかもしれない tongue's very well 私の faculties 舌がしっかりと Any 機 kind 能 of し the 機能してるんですけど and also good tongue. Ifで you また got the すごく Buddha's tongue, 例えばブッダのようなすごい everything is 細かい perfect. ことを完璧に Even the 捉 natto えてる Nua 捉えてる舌だったらたとえそれ and が some ナットでも French 日本語って cheese 言ったらそれがbecome very delicious. 生 Everything うん is ちですよね。 delicious. でフランスのチーズさえも Single 何でも taste. その味を理解でき They're ま like す。 this. 一味で Therefore, そんなもん I ですけ think ど it's the when we are analyzed this このような samsaric object, 輪廻の対処というも We の are を私たちは talking about 分析するときに eight hot hell, そこには8つの cold 8 hair, 熱地獄とか there are 8 16つ neighborhood のカナリー地獄とか and also 16の animal. 副地獄とか Hungry あるいは ghosts. 畜生とかガキとか But those それらの世界について話してるんですけ those ど country, これらの国これらの those 場所は world このような who created 界というのは Nobody's 一体誰が作ったんでしょうか。誰か really 誰でもないです substantial existence? そこには I'm 物 not sure. 質的な実体があるんでしょうか。 If どう there だろう is ね existence, そこに自信がありま why せんが not? そういうのが Don't あるんだったら Surely, そういうものは if really these contain 破 something 壊したっていい existence, です。 I 本当 want に to この make よう bomb. な器が世界というものがどっかにあるんだ This ったら is そこに爆発を起こしたいで individual す。 five しかし残 faculties. 念ながらそれが projected. そうではありません。それが We それぞれ cannot の to 人の destroy. 5つの感覚器官 We が want to destroy our own 映し出しているもの individual に過ぎない。 defects of the だ samsara. から私たちは自分自身の心にある We need to 輪廻の destroy 欠陥というものを破壊しなけれ Who ばなり can ま to せん。 destroy it? じゃあそれが My 誰ができ own るのか。 belonging, 私自身の財産、 kind of appearances, 私自身の現れ、 self appearances. おのずから現れる For 現れ。 example, in the dream, 例えば夢の中 we に can take 出てくるも example の。dream. 夢を例えに If I 挙げましょ have う dream 私には夢があるならば、 awful or それがひど beautiful, い夢だったら、あるいは美 if しい someone 夢だっ wants た to ら、 destroy that, 誰がそれを nobody 破壊したいん cannot だ do ったら、 nothing. 誰も外から I それ need to deal それに myself. 対して働きかける During ことが the できませ day, ん。私は自 I'm 分から says we 行動を have 起こさなければなりま appearances せん。 beautiful. 昼でも私たちは素晴らしい現れ Whatever があ I ります。 perceived, you 私 cannot が to 捉えているも perceive. のはあなた方には捉えられないです。 Similarity, もしかしたらそこには共通点があるかもしれ whatever ませ I んが、 perceive, my しかし faculties, 私自身が never, 私の感覚器官が捉えているものは you can't あなた方 perceive. には捉えることは What ない you でしょう。絶対に perceived,
the なたが捉えてい object るものは対象を of the appearances. 現れの I 対象を cannot. 私も理解できません。 And I imagine 私は死も捉え probably, ること for はないです。 example, some electronic gadgets. 例えば I 電 would 化製 say this 品 one. があるとしましょう。例えば I'm これ showing to you. 皆 I さんに見せてい hope ます you よね。 perceived. あなた方はそれを捉えている But というふうに maybe 望ん I'm でま not すけど sure. でもどうでしょ When I show you, う。それを見せ maybe たとき sometimes に you は think, this guy is what is holding. でもしかしたらこの Someone こ say, いつ一体何を握ってるというふうに思うかもしれない。ある No, 人がこれはマウス like じゃんってい this. うふうに言う But 人も I います。 imagine, I hope こ you んな感じですよ perceive ね。 that. あなた方はそれを捉えた I という don't ふう know に望 what ん is でるん going ですけ on ど in your mind. しかしあなた方の心には一体何が起きているか分かりません。あなた方は一体何を捉えたかとい In う the ことを relatively very 理解することはない too です。 carefully, だから相対 what 的 is に the は really 気を important つ to けて comparison with 何を mind 何を比較しないといけないかというと、それが自分の心と物 mind 質ですね。 need materia, 心に materia は need 物質がいる。 mind. 物質には心が必要です。これは明白ですよね。 But the both, しかし両方 which とも is the important? どちらの方が大事 Mind でしょ is more important う。心の方が大事でしょう。 materials. 物質よりは。 Of course, もちろん materials is 物質 nice. は素晴らしいでしょ Nice. う。素晴らしいでしょ For example, う。例えば、 if I'm in this moment, I can 私はこの perceive 瞬間に some beautiful form, 美し sound, い姿形 smells. というものを捉 I えるこ use とができたら、 according that I have something そ pleasure れに基 into づい my て mind. 心には Happy. 何かの喜びというものが出 But てくるわけですよ I'm ね。 relying on that to say, しかし、 that それ is を the さ forever for 頼って me. 永遠にそういうものが私のために Permanent 欲し thinking いん like だ。 this, it's これは工場 stupid. でいて Very ほしいんだと stupid. いうふうに思っていれば、 Certainly, そこには間 I'm 違いがあるんです。 heart それは attack. 愚かな考えです。 Something 突然 happened. 私に心臓が Nothing 心臓発作が helped 起きたら、 those objects. それらの対処というものは私 And には mind 何の is 役に立 cannot たない to です。 perceive anymore. 心はそういうものを全てを Mind 捉え has ることができなく different なるし、 appearances. 心にはいろんな different 現れが立ち上ってくるんでしょう。いろんな経験 And が出 in て this くるでしょう。 perspective, その we 観点から need は、 to, of course, 私たち analyze はもちろん these 5 desirable 5 objects. つの感覚器官というものを分析しなければなりま It's せん。 nice. それらが In 素 the 晴らしいものです。 relatively, 相対的に we need to analyze 私たちは defect things 欠陥というも and のを contaminated 分からない、 things, 調べなければなりません。 dirty. 汚染されているもの、 those 香 things. りじゃない、匂 We い say が it's like 悪い the ものを調べなければなりません。 5 object 良い5つ desirables の or 5つの感覚 negative 器官を喜ばすものと 5object. 悪い5つの器官を But 喜ばすも reality, のがあるんですけれども、 those objects, しかしそれらどれ hell も or heaven, たとえ天 samsara 国で and も nirvanas, 天国地獄でも we kind 輪 of 廻でも涅槃で judging, も we kind of the 私たちはsaying that is good, bad, but 査定することはできないで reality す。 don't これが know. いいと悪いという It's ふうに truth. 言えないんですよ。これが本当にその通 Therefore, りです。 Buddha, he took the だ example, からブッダが 8 illusory 8 example, つの幻の例えというものを使っています。 hallucination, 夢とか幻覚とか、 echo, mirage. エコとか、小玉とか、蜃気楼と There's か。 no more. そう there's more. そういう Yes. さらに4つあるんですよね。 And like this object, それらの you are happy or not, はあなた you が accept 幸 or せで not あろうと accept, 受け you 幸 believe せ or じゃな not かろうと believe. 受け入れても受け入れなく Those ても信じて objects 信じ of な the くてもそれ desirables らの are the deceptive. 感覚を喜ばす Very much. 対処というものは非 You 常に project 惑わせるものであります。 But 困惑させるものであり we ます。 holding, あなたがそれ or だ the け you 自分 holding を or 映 I し出している holding, だ I けな don't ん know. ですけど、しかしこれが実 Separately, 体がある。 those 私と別のものであるというふうに捉えてるん 5ですよ。 object 認識 is してるんですよ。 their その existence. 5つ、五 I'm 感 here. を喜ばす対象というのは I'm 実体がある。そこ enjoyed に those 存在しているというふうに思うんですよ。私は別です。ここにいるんですけど、 in the それはその relatively 対 you 象 can't を say 見て喜んでいるん because で I'm す。 living in the earth, 確かに on the earth, 相対的には digging そのことを言えます。 soil だって私は shedding 地球の上に and 住んでい running て、そしてそこでその on the earth. 地面というものを If there's no 掘っ earth, たり、 where can I run? いろんな Where こと can I を make その the 土に toilet? 働きかけたりやってるんですけど、 Where can I sit? そのもの How が I な can けれ to ば、 dig? How I can to 私は make 地 shelter? 面がなければ座ることはできないし、建物を建てることはできなかった。掘ることもできなかったで There し is ょう。 look, fire can burn, ほ air ら、 I 火 can to 見てくだ breathe, さい。 water I can to それが drink. 燃やすことができる Yeah, 水というものを私は that's 飲めるし、空気というものを私は吸える。 Very 確かにその通りです。 carefully, しかし、 honestly, よく正直 you に気を analyze つけ to て、 them そのも like のを really dream, 分析してみてください。 hallucination. 本当に幻ごとき、幻覚ごとき。
really more close, more far. で、近寄れば近寄 Something りた you ければ want 近寄りたい to ほど catch 遠くなります seriously, 真面目にそれのものを捉えたいと思うならば、 like a 不可能 kind です of the holding sand. まるで砂を手の中に持ってて、その Finally, 砂がどん nothing どん left 逃げて there るみ is. たいな、最終的には全てが Therefore, we call the 去っていくような話です。だからこそそれがウロ、 and インと円 because によっ the て成り five 立っているものであるという aggregations ふうに読んでいます。 make some 五運によっ pipe て成り of 立 the っています。 forms, then we can to 五 see. 運によって But が in reality, 姿 what we 形 are を作り出してい seeing, るだ what け we で、 are だから hearing, 見えているわけ what we で are, すけど、 I mean, 実際は見えてい let's る say ものは like 一体 this. 何ですか？ But you need to analyze. まあ私はこういうふうに言うんで Then すけど、 those あなた方は自分で分 appearances, 析しなけれ oh, ば I なりま forgot せん。 to say, それらの現 you れという accept の or は not 私は accept, 言い they 忘 are れた really んです like けど、 dream. 受け入れても受け入れなくても、それは Without 全てが夢 analyze, ごとき。 without 吟味す investigate, ることなく、分析する everything こ is となけれ looks ば like、substantially 全てが existence. 物質がある、物質的に存在しているというふうに思うんですよね。My land, 私の国、 my 私 family, の my 土 belonging, 地、 my 私の家 body, 族、私の財 Wow. 産、私の体というふうに they 言う are んです。 below the それが mind. 全てが私のものです。 If really to し analyze, かし、よく分析したなら to ば、 investigate, よ I く would 吟味したなら laugh ば、 to say, 私が笑います。 why? なぜかというと、 How? どうやって Even I would say my bodies, I 私 don't の know, 体で it さ is えも belong 私 mine. が知らないです。私に I 本当にそ cannot れが manage. 所属す If るのか分か really り it's ません。 belong mine, それを I コン can to ト make ロールする healthy, こ I とは can でき to ない。 do something. も But しこれが本当に no, 私のものだったら、 sometimes the そ body れ is を健 horrible. 康にすることはできるし、 I'm not sure. 何か I'm そ an の owner of 体 my 体に body. 対して働きかけるかもしれないけど、で If も my body is, そう I'm いう not ことは sure できな it's いですよ belong ね。 the だ mind, から自分の then 体は自 whatever 分 I に本当に perceive 所属する things, かどうかわからない appearances, のに、 definitively. 外にある対処というのは間違いなく私に Maybe 所属す it's るわけじゃない magic です。 illusion もしかしたら by それ my は faculties 何か kind の of the 魔法的に現れたものによって fully 私の感 or 覚 deceptively 器官が or projected 私を something. 惑わしていく、そういう形 You で know, 物事を映し出 sometimes している my だけかもし eyes れない。 has 時 hallucination. 々 Here 私 in の the 目には middle, 幻覚があるんですね。 there's 特に one この目だったら真ん black 中には dots. 黒いドットがあるんですね。 When I open sometimes 目を開け my るときに eyes, は I see far from there's 遠くに something. なんかちょっと何 Sometimes か looks があるというふう like に car, 思うんですよ。牛か sometimes な looks とか like some beings. あるいは生き物がいるよう And に then 感 it's じ if るんです I'm ね。 not care that で or そのことを forgot 気を it, つけなければ and then I 忘れ say, てしま hey, えば there's someone. 誰かがそこにいるというふうに勘違いして And し then まう maybe ん I ですね can to run to look で走 to り出して chase. 追いか But け this よう one と is す in る the 時もあ front り of ます。 my eye. ただそれが私の Nothing 目の前 else. にあるだけで、 Eye そ is れ以外 like に kind 何 of でもないで produce. す。目がそういうものを映し出して And る there's だけで this す。 example in the Buddha's で、 teachings. ブッダの教えにもそういう You 例え know, があり it's ま like す。 in the Western says maybe it's 西洋に you おいて call は the drug. それが麻薬というふう In に呼ばれてい Eastern ます。 Tibet, in India, they call the 東チベッ tontam. トとかインドではそれを Some トンタム leaves. というふうに呼ばれます。 When you eat, 葉っぱみたいなもんですけど、 maybe 飲 you んだ can ら die, but you 死 become ねるかも very しれません strange. けど、でも Bubbles, coming from お your かしくな mouth. ります。口からは But you 泡 have が出てきて、 so many hallucinations. たくさん幻覚が You 出てくる can んで to すね。 see such different things. すごいもの、いろんなもの At が見え that てくるんで moment, すね。 you feeling you are completely different. で、自分が全く But 違 this うものになったというふう hallucination に is 自覚するんです nothing ね。 truly existent しかし、この幻 externally. 覚というのは実体があるわけじゃ Only ないで the す。 your mind is 外に confused. には対 It's 象があるわけ project じゃない。 through ただ your 心 eye or が faculties. 惑ってるだけで、感覚器官を通してそういうものを Like 作り this. 出してるだけです。 What am I talking? Am I talking 言 the うたい私は何 hallucination を of 話 the してるか、 samsara? その輪廻の幻覚の話を Defect してい of ます。 samsara. 輪廻の欠陥ですね。 We should to analyze それを分析しなければなりま those せん。 samsaras. それらの We 輪廻 are というのは、 now is talking about the defects of the samsara. 今輪廻の欠陥につい Yesterday て話してい we ますけど、 investigate or 昨日私たち explode は principally the low realm of the 悪種 hell の地獄の部分 and というところを主に勉強しま or した。 emphasize 特に we're talking その about the 中では hot hell. あの Horrible 炎 appearances. 熱炎熱地獄ですか And ね。 also says that 8熱地 we 獄につい have てお this 話し kind し of ました。それらの現れ appearances. というのは本当に we ひどいですよ receive. ね。 For その example, 世の we 現れという can の go は to あり the 得る in ん the です。 sauna. 例えばサウナに行ってみてください。 And to be there first, it 最 looks 初 like は入っ nice, た but 時には if 気 you 持ち stay よ there さそう 1 ですけど、1 hour, 時間 maybe と思って 40みてください。 minutes, あるいは40分でも horrible. ひどいですよね。 Maybe
maybe it's like someone's close 誰かがドアをもし the 閉めたとしたら door. You cannot go out. 外に出れない場合 The は sauna heat up is more hot サウ and ナの hot. 熱がど How んど you ん can 熱く to なってくると imagine? どうやってそれ Just が the sauna
まあ想像してみて。 But in the た hot だの hell サ is ウナ not です so けれ now. ども、でも Billions, 時刻は trillions そこまでの暑さじゃなく time て、そ or れよりは multitude the hot. 何兆 And 回 you stay there is 暑いです。 1 picosecond impossible. で、そこに1ピコセコンドでさえ nanosecond 1ピ for コ us 秒でもそこにとどまることはできない。ナノ秒でもそこには So い there ら is れないで like すね。 maybe 1 second we are completely 1秒 melt, です。完全に体すべてが溶け込んでしまって rotten 調理されて、あるいは焦が This kind of 焦がされて situations 焼か is れていくん happened, でしょう。 can receive. この状況があり得 But るんですよ。それを mind 経験 itself する is ことはできます。 never た ever だ、 roasted. そこにある心というもの That is は very 焦がさ nice. れることはないでしょう。 Maybe それが yesterday 素晴 talking らしいです about ね。 there is a 昨 start 日 the 私たちは話したと hot きに hell of the revival hell. 始まりは統括地獄の And 話 we だ are ったんです talking よね。 about this. Wow, その all 話 the するとき ground に is は fire. すべての地面が火で Everything's すね。 burning. すべてが燃え There's 盛ってい a るよう huge, such like cruel beings. なものす Yemen's ごく henchmen. 残 They 酷な beat, 人 they がいて roasted, they're 円満の cooking 極 us. 卒ですね。彼ら But は then 私 we たち came を to た say, principal 殴った mind り is disappeared. 焦がしたり Never. 燃やしたりしてるんです Just け a ど、じゃあ hallucination. そこで根本的な心が消えてる Maybe か you という can と say you そうない have です。 experience in た that, だの幻覚だ but け your です。そ principal ういう mind 経 is 験はしてるんで maybe すけど、 very comfortably sleepy そこ in あなた the の根 natural 本的な心は abiding 自然なる of the dispositions. 自 Never 然なる defect that. 如来像の中で静かに But とどまっ this てるんですよ。それ experience らの現れに became よって sometimes. 全く Therefore, Buddha 影 Shakyamuni, 響を受けること he がないで said, すよね。 hey だけれども guys, 同時にその経験を受けられるんです。 can you だから demonstrate お釈迦様はおっしゃっています。to reveal or recognize your own natural abiding 自 disposition, 身の如来像というものを naturally, 自然にあなたの natural 心の中 abiding に disposition, 兼ね備わっている如来像というものを捉えることはでき not ますか？ artificially. いや人工的なものじゃないですよね。 Disposition 自然 That one に is 従する如来像というもの cannot を捉えられます destroy か？そういう any ものを kind 捉え of ることが health. できるな Even らば、 the それが地獄でも ultimate Vajra health たと cannot えそれ destroy は it, 究 cannot 極 damage の it, 無限地 cannot 獄 burn, でも nothing to do. そのようなものあなた Nothing の is it, nothing. 如来像に対して Even 害 is を加え like ること the はでき kind ない。 of the 何にもできないで Kayas, す。 enlightened 悟り Kayas, を wisdom, 開いたとしても、 nothing needs 知 to 恵心 more を得たとして clean. も、それ That kind が of その如来像というも natural のをさらにきれいにしないです。 endowment, それが自然と natural 私たちの心の中に兼ね natural 備わってい our ます。 potential 私たちの that 自 we 然 have. のポテ Hey ンシャル、 guys, 自然の quickly 如来 to 像です。 realize that. 皆さん、早くそれを悟ってください。 Why we are now studying the Dharma? Why we なんで are 私たちは今ここで explode or the 勉強しよう investigate と the するんでしょうか。 samsaric these な things? ぜ私たちはその輪廻という We ものを see ここ there で is some state or some 探ってましょう realms か。 desperate. 何かの Really, we are analyze this how they こ can の世の to 世界 do. の中の状況というふうに見るときには They all 彼らの状況というのは constantly みすぼらしくて辛いですよね。完全に苦しんでいます。 They're possible to liberate. じゃあ彼らを解放で They きます can 可能なの possible か。 to be free from that. そこから解放することがで Yes, きるのか。 there's answer is yes. 答えはイエスですね。 You can do say why? じゃあなぜっていうふうに聞かれ Because たら、 also they have their own だって彼ら natural も abiding 自分 disposition. 自身の如来像というものを持っているからで These す。 natural dispositions, そのような自然に itself 従する如来像というものは、 no. それ自体が Maybe it's like a 修正。 natural disposition. それが Is we do not realize that. まだ悟ってい And な the い。 front of this natural から disposition, it can occur. それが But そういうふ hell う is に not natural disposition. まだ悟っていないから Natural disposition そういう is not 現 hell. れというものが立ち上ることはできるんですけ But ど、 also しかし hell is not 如来像は different 地 than 獄じゃ natural ない。地獄は disposition. 如来像ではない。 Natural disposition is 同時に not 地 different than 獄と hell. 地獄は如来像と異ならない Do の not で、 recognize, do not understand. We 如来 need 像 to は地獄と異ならないです。 experience わからな hell いと、そう experience. いうのを経験しなければならないですけど、 We are such a kind of unbearable sufferings. その時には耐えられないような苦しみを味わっています。し Natural かし悟ってし dispositions. まったら自分の Hell is 如来像 the というもの emerged 地 into 獄というものは itself. それ自体の中に溶け込んでいくん Maybe hell で is す。 a それ自体 very の中に comfortable. 消えていくんです。で、地獄に行っても居心地がいいでしょ We can to look the history of the Buddhas. う。ブッダの歴史を見 When てみ he てくだ has さい。 meditated last moment, 彼は he 瞑想する時には realized 最後の瞬間 the に悟 natural り開いたんですよね。 dispositions. 如来像というも Some の demons, ある、 like そ a の時 kind に of はあ the る shot to 魔 him. 物が
poison weapons, arrows, 彼に対して different 毒 kind of の矢っていうも chemical のを撃ったり weapons してて、科学的な武器を put 使って into his head. 彼の手の But 頭の weapons 中に coming 掴もうと close and he's near, 当てようとしてたん everything です is けど、 become the flower. しかし彼の近くまでそれがたどり着いて、自 Itself, 然とそれが花 like に this. 化けてしまったん Maybe です。 even that we be in the 自然と hell, 花になりました。 even in the 同じよう Vajja に hell, 私たち ultimate は無限地獄に Maybe we 行った realize としても natural 自 disposition. 分の如来像というものを Maybe 悟っ the たら Vajja hell is become the その時 pure にはその land. 無限地獄でさえも It's 浄 become 土 the に変わるかも flowers. しれません。花に Vajja hell is 全てが helping 花になる to かもしれない。 enjoy. 無限地 We 獄は can 私たち just に like 助け kind るか of もしれない。 delicious new cappuccino. 美味しいニューアカプチーノそこに飲んでて、 That don't say often. よくその言葉言わない方がいいですな。 Better to say nice things. 素 Oh, 敵なこと言った方がいいで chocolate す。 cappuccino. チョコレートカプチーノ、ニョワというのは And like this is the 液体うんち really, でしたからでしたから。 really is the truth. まあこれは本当に Then I may 真 want 実で to go baback to says す。でじゃあ戻 all っ the てみれば five object desirables is good or bad depends on the 五感 five faculties. 喜ばす対象というのは Then five いいのか悪いのかというのは5つの Good or 感覚 bad 器官によるんです depends the ね。 principal で mind. 今度5つの感覚器官と The いうのは owner, 主要な boss, 心に依存す big るんですよ。 bang, その ultimate, オーナー、そのボス primary が cause. You can to say プラメリウスです。create or the その God. 言葉忘れました。ビッグバンですよね That。is the principle of あ your るいは mind. 神あるいは創造神というものはあな Principle た自身の心、あなた自身の And 心であり this ます。 principle mind is 自身 the の根本的 source な of 心であります。 everything. その根本的な Now 心とい we うの need は to go back to the source of the すべて principle の mind 源です to よね。 analyze. 今はその源に戻らなければな But らない before that, 源に戻って Maybe 分 we 析 need しな to ければならない more explode. しかしそれ And より this six realms. あ It's とでもっと分 wonderful. 析しなければならない。 Yesterday その someone リクドリンネ questions というのは素晴らしいです six realms is maybe that is リクドリンネは the Hindu もしかしたらそれは誰かの traditions. ヒンズの No, 伝 this 統で is はないで not しょうか。 only Hindu. 決してヒンズだけではありません。 This is in the ヒンズ教だ Buddha's けではあり teachings. ま It's せ a ん very important インド frame のだけ You じゃなくて、 understand? ブッダの教えの中にはとても of 大 the 事な old 枠ですね。 object すべての of the 対象、 desirables. すべての You know, 五 object 感が捉え desire, る there's 対象 many の different 中には type と of ても the 大事な枠であります。 Even we can look, there's 5つの some 対象には object 種類 is がいろいろあります。 round. ものに Why? よっては丸いですよね。な Some ぜでしょう object is a ある square. 対象は四角ですよ Sometimes, ね。 how do you call it like this? あとこういう I 形 don't で know. 何と呼ぶんだっけ。 But different shape, い different ろんな color, 姿形 different があって、dimensions. 大円ですかね。いろんなもの Why? があるんですね。どうして There's many. いろいろとあるんですよ But when ね。 you're talking about different し colors, かしいろんな色について話すときには sometimes you can to make the multiple colors, millions even that I don't know the name of that. But to resume, there's a principle 100 four 万の種類 colors. の Maybe 色 red, を作り出すことはできるんですけど、名前もさえ名付けられないような色も作ることはできま Maybe black. す。しかし、まとめるならば、 and these are 大体 four 5つ or ぐらい five 色になるんですよね。 principal colors. 赤、 Then you can to 赤 mix different 黄 way. 色、白、 You 黒、 can to 緑。 create so その根本的な色、原色というものを hundreds, 使ってるんだった hundreds ら、 color. 100、何百の You 種類の色というも created のを this 作れるん color. です You ね。 can to see. この色を narrow, 思ったらばいろんなものが見えてく But るんです someone's よね。 like you created 太ってる、 the 痩せてる、 colors. 細 I い、 don't 狭 know い。 even the name in Tibet. 時々はいろんな色を混ぜて作るんですけど、その名 Some 前 is さ you も知 can ら to ないですね。 limit it you just to give name, but some is 限っ impossible. まあそれに限って Like 何か this, の our 色を与えることはできる appearances, けど、 appearances でも are 一部 there's の so ものに many 対しても different 与えられないで dimensions, す。我々 varieties には of いろんな state. 姿 But 形 it's があ like る、い there's ろん a な種類があるんです。 principal frame of the six しか realms し、主に are は the その our like 枠に main 収める the ならば、 root それが of 例 the えばリク our ドリンネというふう appearances. に言えるんですよ。それが私た We ち can の to analyze 根本的 these な現れ six の種類ですね。 appearances. それの6つの We 現れという understood ものを main 分析す principal ることができ appearances. ます。そ Then し we てそ can の to 主 look なる inside how many 現れと appearances. いうものを Even the our the こういうふう human に分類 realms して、 or そして these それぞれ realms, どの how ような many 現れであるか different というふ type うに of 見 the ることが human できます。 realms, different 人間の realms. 界見たときには、人 I 間 mean, の界で it's もい like ろんな種 in the 類があるん human ですよねと。 societies. 人間の社会 Some におい in て the は like human 人間 societies, の社会には like God realms. まあ神の世界とか Someone's like demigod のような realms. 存在の人もいたりする。 Someone's hell アスラの realms. ような Someone's 世界 Hunger を Ghost. 味わってる Someone's 人もい animal ます。 realms. 時々誰か Someone's が human 畜生の as ようであっ human. たり、
誰か There are が many different categorizations, 地獄のような状態を味わ different っています。 experience, いろんな分類 different like kind of があっていろん experiencing. な経験がそれに different 基づいてあり situations. ます。状況も異なってい But ます。 there is a kind of the in this universe し or, か or しこの in 宇宙に the は cyclic existence in the その輪廻には samsara, there's kind of roughly まあ大体大まかに 6 6つ realms. の世界という If のがあり we to investigate ます。 that, もし私たちをそれを then 分 maybe 析 we することができた understood ら how's going on どういうふう in にそれ our が appearances 進んでいるかという or こ the とは surround us. 私たちの周りの世界というものはより And よくわかるよ without うになります。 analyze, we don't understand 分 nothing. 析することなく私たち Maybe は may 何 you もかも think わかりません。 why we are studying this kind of legendary or the もしかしたら mysterious history, なぜ religious, to make people is このような scaring. 話、私たちは勉強しているのか、 And in 伝説 Tibet まあ we have 神話 there's みたいな話 idioms. ですけど、人が怖がられるだけ、 There's one 怖 lama, がっていくだけだからやめなさ he いというふう has に言う人もい one ますけど、 tendency. チベットで The はそういうス lama トー is リーがあります。 every それに day 対し go て to different village あるラマがい and て、 teaching で、彼 dharma にはアテンダントがいたんです。 about 彼は毎日村に行って、いろんなところに教えを教えてたんですね。それ and 主に then は this 地獄とかガ the キとかその話して attendants たん all で the すね。 time constantly で、アテンダントはいつも these lamas making effort to the village い people つも村の人を怖がら and to せて make るだけじゃない more かというふうに scaring. 思ってたんですね。 Why he's 彼ら doing がい like つも this? 彼はいつも彼らを And 恐怖 one に day 陥らせるだけじ another ゃ one んから何の person's ためだろうという guest came, asked to 思ってた the んですね。 attendant, で、あるお say, 客さんが来て、 where is your lamas? で、アテンダントに聞いてるんですよ。あなた Today のラマ also どこに this いるんで lama すか went to our lama went to こ one のラマ village. もある There's 村 a に行って few そこには old ladies he wanted 数 to 人 need ぐらい to の年寄りのお effort. ばさんがい He's るんで going すけ to ど、 talk 彼ら about を health. 怖がらせようとしてるんですよ。地獄 It's の like 話 kind するだ of ろうな the とか言ってまし sometimes た。 when we're talking this, oh maybe this is a religious 時にはそういう kind of 話す make るときには afraid. It's a これは kind of 宗教か to な、 make more 人を怖がら enjoy せる for 手段か follow な、 up the Buddhism 仏 or 教の it's like kind of 仏教に not ついていくため at all. に人を増やすためにやってる You のか follow な up と the か、そ Buddha's んなことは path 全 or くありま not, せん。 it's your ブッダの道 responsibility. はに You 入るかどう believe か or あな not たの責任 believe, ですよ。 your 信 responsibility, じるか but 信じないか how あな you た can 自身の control 責 your 任ですけど、 appearances. しかし自分の現れに対 You して have different experience. あなたにはいろん Sometimes な you 経 have 験があるん suffering ですよね。時 experience. 々苦しむんですよね。 No? な If いです you か？ haven't got, も you しな don't いんだ need った to ら learn any 何にも samsaric 勉強、輪廻のことをしなくていいでしょう。 forget it. その全く You 忘れてください。 you can enjoy your 自 happiness. 分の喜びというものを But 味 for わってくだ me, さい。 it's wonderful to 私にとっては experience, to explore. そのような研究を行うことはとても大事です。輪廻というものを理解することはとても大事です。私にも感 You 覚 know, 器官 it があ is るから like です。 yesterday or a few days ago, and a 感受 little 作用という damage も in のが my あるんですよ。 finger, this leg, thumb. 私昨日話したんですけど、小さな You know, 指に someone 小さな has 傷をつけた medicine だけで and も、 pains. 薬ください、私が痛いですというふうに言ったんですね。そういうものです、 Yesterday ね。 I'm doing something, it's 昨 one 日 small 私は何 nail かをやっ is た時には pitted. ただの爪を少 I'm し pain. 傷つけただけでもす This ぐに痛い痛い experience と言っ is て思ってるわけ pain, です。 suffering. この痛み、この苦し And みの then 体験 maybe big sufferings. で、 What can I そうすると do? 大きな苦しみが降りかかったら一体 Maybe どうしま also し it's ょうという like ふうに this 焦るんですね。 moment I'm saying, I am sick. その時に私 I'm very much 私って言うんですけど、だって私は selfish, 自己中心的ですか Other, ら、 how many? 愚かですから。しかし Look, 皆 there さ is んの周りは someone's どうなんでしょう。 questions. 質問 Says があるようですね。 various is a fantastic なんかそういう質問があった to んですよ kind ね。 of make ウ that イルスだって素晴らし calm いでは and ないで this しょうか。この世界 world. が Don't say like 静 this. か You look at 世界 this, が蘇ってる how とかいう many この世界が families 良く they なったと言っ lost た their 人がいるんですけ people. ど、そんなこと言わない You でくだ got さい。 this どれだけ situations. の人、家族が It's 傷つけられているのか。 funny. あなたにはその要請が降りかかったら、それがひどいですよね。辛いですよね。 And you losing 恐怖を those the families, they lose half of the もし families. 家族の半分ぐらい left 亡くなったならば、残された皆さんが Families, how much suffering. どれだけ苦しんでるんでしょう。 And like this, to 同じように really to explode how's going on others, our family 私たちの家 situations. 族の状況が一 Wonderful. 体どういうふうに進んでいるの We か、それを研究して understood みてください。 others' kind of being 他の situation. 生き物の状況というものを理解したならば、私たちは自身が
If we do not analyze to other situations, only concern the selfish, I'm good, I'm healthy, they die, 私はいい、私は元気、彼らは死ぬなら死んでいい、病気だったら病気でいていい、消えたら消えたら構わないというふうに思うと、それは良くないでしょう。決して素晴らしいやり方ではないでしょう。だから、研究というものをしなければなりません。intense heating health. 7番目の地獄に行きます。I'm going to explode in this それが大熱地獄でしたね。Extreme heating health. This is like kind of the maybe it's like many like kind of hundreds heat more than the in the previous other. その前のもう一個の地獄というのは炎熱地獄だったんですけど、それと比べたら何百倍何千倍ぐらい暑いところです。This is also some teaching. というのも教えですか？というのも一つの教えでしょうか？ Yes, someone said yes. そうですと言ってる人ます。Okay. Intense healing. This is the 7th. 7番目ですね。The beings in this hell are 燃え盛る鉄の部屋の中で blazing metal house. 燃える鉄の Metal 散策死を Metal 犠 houses. 牲者のと切れました。とりあえず最後まで読み上げます。散策死を犠牲者の両足の裏と肛門から突き通し、両肩と脳天までまっすぐ貫きます。インターネットの問題だそうです。インターネット今途切れていますという情報がダルマシチから来ました。
inside blazing metal houses. Inside blazing metal houses.
Huh? Alive. Sorry, our Nyanya internet some problems. Have you seen me? I can see you. 皆さん、私を見てい You ます looks か？ like a very 少しインターネットの問題が起きていました。私は皆さんが見えていますよ。皆さんが見えています。Are you okay? みんな大丈夫でしょうか？ Online, yes. もう始まってますね。Okay, we have some problems. The internet. インターネットの問 Sorry. 題のコネクションには、イン Interrupt. ターネットのコネクションに問題が起こりまし Maybe た。 I say something 途切れました。 strange things. Maybe therefore ひょっとして internet 私 run は変 away. なことを言い始めた。Maybe also インターネット internet very much afraid for the が起こりました。 hell. もしかしたらインターネットも地獄を忘れたかもしれません。 Probably. そうかもしれませんね。 But anyway, いずれにしても。 is this paragraphs I'm reading again. 私はこの This like a how to say 段 so. もう一回読みますね。すみません。ここの辺ですね。Intense heating health. 熱、The being in this here 大 are 熱 the 地獄ですね。 tapped inside blazing metal houses. And Yaman's 燃える鉄の henchmen 兵の中では impel 地獄の極卒たちが through 燃える鉄の hill 散策 and the 散 anus 策 with the 犠牲者の両足の trident 裏と of 肛 the 門から red 突き通し hot 両 iron 肩と脳天までまっすぐ until the 貫きます。 prong porch out through the shoulder and the crown of the head. I mean, this kind of 私の意味は、 it's a possible. まあそのことは可能ですね。 And maybe you can to say, surely, who doing like this? 一体 How we can to 誰 have がそんなことやって experienced る this かという kind ふうに of 思ってるかもしれませんが、
we can to look how is the some human beings doing the animals. でもある人間が動物に対してやってる行為って見てみたらどう last time I saw some hunters 私が or 見ました some けど peoples 狩人 want they make the ある party. 人がパーティーをやろうと思って You know, some animals they want to make barbecue. で動物を使って Exactly バーベキューやろう Maybe they like kind of the piece of the wood stick だから木の is not 棒に trident, not three kind of the 3本 top, the mud, but てっぺんがあるわけじゃないん maybe ですけど one stick 1本ですね put through the annual and あの coming out from the 1 mouth 本を肛門から and 口 that に is 通して roasting でそ on の the fire. 動物を火にかけてBut 焼くん also ですね sometimes you roast on the fire, でしかしそ they の are 火の上に alive still. 焦がすときには not yet その動物 died. まだ完全に死んでない可能性があるんですね。 Maybe it's like we can to look, 生きてるかも this し is れない。 maybe this kind of hell. そういうことが起きてるというのは、 And もし these かしたらそれが animals, そうい if う there's 地獄では not ないでしょう。 die, like kind of the この jumping, ような動 maybe 物まだ still, 死んでないの maybe で、 there's まだ humans say, ジャンプして we るんで need すけ to ど、 make party. でも We 人が need パ to ーティーやら prepare な the ければなら food. ない、料理しな Maybe けれ they ばならない。 hit hammer もう or そこ knife に or some ハン other マーかなん things かであ to ればナイフ hit the で head. 頭を打ってその動物の And look, we can do some in the butcher, some restaurant, someone's preparing for the day food. They do. Even though I'm very sorry, there's some in the countries. You know, it is like a live monkey's head 例えばこういうことやって and ます。 a 生きた live 猿の frog 頭 leg. あるいは生きた動物 You know, の alive 生きたカエルの足 Take out the 生き leg. たカエルから Put 足を取り出して Frog is loose leg, but The- frog's not died yet. カエル自体がまだ死んでないんですけど And they 足 put が on the き fire, き leg, 刻まれ still た leg is moving. そして火の中にそれを突っ込んで And ま the だ足が same 動いてるん is です we よ are like kind of the torturing animals. 同じように私たちは If 動 we 物を reborn 傷つけてるんですよね。もし私たち monkey は私た and we ちが thought カエルとして dead 生まれ or 変わったならば、あるいは猿と生ま and れ変わった someone's ならば、 crush, you know, 私たちのこ smash とを the 殺 head さないで、 and they 殺さないま eating ま the 頭を they 切り brains. I think 切 worse り the 裂いて hell. 脳みそを Isn't it? 食ってしまったならば、 And それが we 最悪 need to の地獄です explore. よね。 Maybe it's そう we 思いませんか？ imagine think, oh, humans never this 人 happened. 間 This には like そのこ kind とは of 絶 the 対起きないというふうに思う liar. かもし It's れ a ませんが、それを religious. ちょっと It's not 考えて religious. みてください。 We こういう is ことは like 言 to う人 look というのは at the 宗教だろう、 animals. 嘘だろう It's というふうに思って direct も we そ can うで to はないで see す。 it. 動物に Indirectly, のことをそういうふう maybe にやって something る is 人間がいるん surely ですよ there is で some. も間接的には happened. この世の中には他のことで間違い And なくあるでしょ therefore, う。 if we can to explore, to more だから analyze, more もっと分 understand 析してもっと to the situation of the those who それら reborn の there, 動物の状況という those も who のを分かることができ experiencing たら now, 彼 presently. らは現在 We should to そういう concern, 経 we 験してい should る人 to たちのことを give virtue, 考えると dedicate, to do 彼らのこ something. とを考えて自分 You の know, it's like our 孤独を families 栄 or 光しなけ something ればならない problems, 彼ら we のため ask に to, 何かをし hey, なければ let's ならない to でしょ do う。 something. 例えば Can you 私たちの to do 家族の something メンバーには何かが起 to きているなら benefit? ば彼らを But 助け some るために何かやろうと uncompassionate, いうふうに思うでしょう。 unkindness, しかし優 like しく all な the い人は time thinking, yeah, 自信 they がない die, 人 they は die. 別に死ん Their だって死んだって problems, 構 their わない。それは problem, 彼らの their 問題です。 business. 彼らが Don't say like 考えれ this. ばいいです、そのこと。 For example, I 絶 make 対に言わない joke. でください。 If I say, これが you 私の冗談 suffering, で it's すけど、 your business, your あなた karma. の I 苦し don't み care. があなたの You ビジネ say スで me, it's 私は oh, そんな you こと気にし suffering, ません。 your business, あ your なたが karma. 苦しんでるならば Then そ it's れがあな not たのカーマで very すというふうに harmony. 私を見てそう Not 思った場 very 合 good. それは決して Then ハ how ー we モ can ニー to, の話じゃないですね。 if I 決して reject そのよう you, な you 会話 reject が成り to 立って me. るわけじゃないで How す。 we can to お make 互いの the ことを私たちは共通してしまったなら chocolate ば cappuccino どうやったら私たちは impossible. チョコレートカプチーノを作れる lonely でしょう。 to be 不可能ですよ someplace. ね。一 There's 人 no である一 happiness, 箇所でいたとし 100%. てもそこには幸福がな I いでしょう。 support to you, 100%。 you support me, 私はあなたを I 支え take て care あ you, なたが you 私を take 支 care え me. ててあなた It's が私を together to 面 work 倒見て like くれて this, and 私があな it's たの面倒見る wonderful. とお互いにそういうふう Maybe に it's 仕 like 事する some と in お the, our 互いに mind そ is のような rich. 動きすると Maybe 素晴 nobody らしい need です。 help, but we も need し to お金 help が to other whoever 私たち need. がのお金が And therefore 心 we が need to 豊かであれば誰の explore. 助けがい I らないかも mean, しれ I ない。 would し to かし say I'm using 我 the 々には助け explore というものが means 必 you 要です。 investigate あの to really to check だから how's 本当によ going く研 on. 究してください。よく This is the 世界の中 style で何が of the どういうふうに何が起 Buddha's きているか path
or the Buddha's tradition.
It is how it's going on. Even we have sometimes leaders. Doesn't matter your family, society, village, country, continent. The leaders need to know about the under people's situation, under people's sufferings. If the leaders they do not understand, or I am the head of like this, I have a golden toilet, silly bathrooms, 100 buildings I have, and the garden, under people's whatever their problems, their business, it's not very good leaders, even the leaders. Good leader, good kind of the chief, good headed persons all the time is constantly to honor the situation, the people or the beings. That is the best, good compassion. Like this, we are also exploding, in the samsara. What is going on? Also, he said the defects of the samsara. How much there is defects? Why do you say the defects? Samsara is not defects. Why you say there is some defects? Defects of the suffering. If there is nobody's sufferings, you don't need to say the defects of the samsara. You say pure land of the samsara. But in the samsara, there is many. Maybe, for example, if you realize your own natural abiding disposition, maybe you are enlightened, you are not suffering. But there are some maybe confusion, deluded, and they have such obscuration and the sufferings. And those are you. A little bit to think of them, you are very kind. We pray to you, we take refuge in you. We is like kind of you are the shutter of the other sentient beings. Include, I'm saying myself, if you have a compassion, generate compassion, I would to take refuge into you. Often I'm saying, if you really to generate sincerely, honestly, definitively, not artificially, purely to generate bodhicitta, you are my deities. You are my God. You are my protectors. But if you not generate bodhicitta, you not concerning me. I don't want to be closer to you. Maybe you are great cheater, great maybe mafia. You only concern yourself. I'm very afraid. Maybe one day you murder me. You are not kind of. You get something from me, you are happy. You can't get yourself some benefit. Surely one day you criticize. You go away. That is the nature. It's me too. All the time I'm connected to someone. It's like thinking about the self-benefit. Not very much compassion. This not like this. Maybe it's a little bit kind of the generate bodhicitta to understand to others. Maybe we fully to dedicate to others is difficult, but to share. We in idiom we say it's like someone's lost family and they are very much suffering. In English you say, oh very sorry, I may be with you. I may be with you. That means we are sharing your sufferings. I'm really kind of concerning to you. I understand your sufferings. Very kind. Maybe, for example, each individual, if I'm like kind of sufferings, how you can to share reality. But you are very kindly to say me this kind of word. It's nice. And be very happy. Also, a little kind of therapist. Can I get a little bit more encouragement? Yeah, that's it's like, oh, thank you. You are very kind. I would to say. But you say, oh, you are suffering. Oh, pity. And this is your business. You need purification. This is your karma. And like this, maybe it's a little bit to explode the different kind of the state and the situations and to do something is wonderful like this. And also it's like what the situations at the same time their bodies are wrapped
in the sheet of the blazing metal. 燃える What 鉄の pain they suffer. 織物を体に巻 How きつけら much れ they ひ are どく苦し suffering. みます Just wrapped, we た become だ the kind 体を of 巻きつけられるだけで the interest, how to say, intense heat hells sushi. それがまるで The outside like kind of this 熱地 bread, 獄の寿司みたい it なも is の the です hot, なんか中の most iron. And then there's a パンが wrapped, 熱 you く know, て inside to でそれ be を中に ready sushi 結 for ばれていて service, the Yemen's henchmen. then they're going to 魔 eat 王たちがそのような寿司を作るため Means に to 温めるんですね wrap like this,で the こういうふうに sheet 巻き of つけ this iron blazing 鉄 metals. の板というも And の how it is を the pain, 体に巻きつけるんですねでそれがすごく And 痛いで this す is よね like kind of their life spent 彼らは自分の is 命 continue を for そ half こに費やすんですね on intermediate galbas. ごめんなさい Intermediate 彼らの寿 galba. 命と Do い you うの know は these calculations? そ And れがここに in 書かれているよう in には Tibet calculations, 中 maybe 高 also 中 in 高の半分 English です you この have. ような計算方式 Like わかり we ま say すか one is a 第 one, 二通国の then 主張の命は中高の半分です thousand, 10,000, 110 and 10,000, 10. Like this, you can counting like this. 100 One, 1000 like 万10 60. 万 I 10 don't 万の know. は It's the 60 last 個どこ one で is すか the ね 60. そ Their れは special name, 600 but maybe it's compared the Europeans. ちょっとヨーロッ Maybe パの計算 trillions がよ of く the わからない trillions. ヨーロッパの計算ってよくわからないけどリンポチェが言う And のは this 何 kind 兆 of 何兆かもしれません it's impossible to calculate the とにか years. くその年という This のを is 数え like るのは難しいです intermediate kalpas. それが中高という、まあ、要するに中くらい And 中程度のカルパで generally, すという this ことです kind ね of one intermediate kalpa その中高 for に the は一般的には humans 人間にとっては years almost uncalculable. 数えられないほどの数の年 And this kind of their life need to でも spend そのく there. らいの長さを What can we do? その場所でとどまらなければなりません Probably どうしま this しょう is like kind of longer. Yesterday I mentioned 多分昨日私が when 話 we したよ are りこっちの方が suffering. 長いですよ It's just なぜ maybe ならば 1 second. It looks like 1 day. 苦しんでる時にはたった1秒でも You know, 1日か we の are よう kind に of 感 the じます exercise every morning here. 毎朝私たちはここで To 体 sit 操をやる one ん on で the すけど feet, 一人が hand is like this. Just 10 minutes we are こういうことやってますねごめんなさい difficult. どこ見えないそう So 10分やる just だけでも kind 辛 of いです on this kind of like iron metal sheet こういう wrapped. 鉄に Looks like 巻 kind き of つけられ sushi. て寿司のような形になってしまったなら How ば much? 1 nanosecond to 1 sit ナ there ノ is 秒でもそ impossible. そういう場所の中に But 入るのは then 不可 it's 能だ that ろう they need to stay there is しかし彼 intermediate は kalpas そこでは中 yams. 高の半分ぐらいとどまらな And ければなりませ like ん this, maybe it's like their suffering is 彼らの苦しみというものは so unbearable. 耐えられないも Then のであるか maybe もしれ their ません years is like for compare the human year long な times. んで彼らの Maybe 1 our 年というのは人間 nanosecond と比 for べたら them 長いでしょう in 私 these たちの1 situations, 秒が彼にとって maybe は100 years. 100年かもしれません彼ら Like の状 this, 況という this ことを kind of 考える many と times situations. このような状況 And we can to think in the look at in the historically. 歴史的にも見 They ても did いろんなこと皆さんが humans to the 人間がやったことあるでしょう人 to 間 put から in 人 the 間へ iron, hot iron, 熱い fire, 大切のように触らせたり alive 火を to つけた put り on the 生 ground きたままで地下に without 埋めた date. り You imagine? こう死んだことない Humans この doing 人が the 死んで humans. ないのにもう地下に埋められてる Humans 人 doing 間 for が the 人間に animals, 対してやって of ること course, there's 動 no 物 need に対 to してやってるこ mention. とももう言うまでもないです Those are the hell. それはもう完全に地 And 獄 we です used to say that is the Buddhist terminology. It's like maybe mysterious, making 用語で afraid, すし not 怖いです making afraid. で This 怖がら kind せ of ると situations これは occurring 怖がらせてるわけ everywhere. じゃないそういう状況というのは That どこでも you knows. 起こっています皆さんご And 存 this 知かと kind 思 of います like kind of the situation この occur, 状況 or が起きて someone しまっ is たら already there are もう experiencing. すでにそれを体験する Maybe 人 it's がいて what can we do? We その場合 need は to 私た do ちはど something. うしたらいいの何か We やら don't ない want と to いけ go ならな do い any kind of our families 私たち better の to 家族 haven't 誰でもそういう状況 or になって better ほしくない do not experience this 経 kind of 験するべき situations. ではないでしょ Of course not. うもちろんそうでしょ And the a period of the times うで期間長さ immeasurable
in terms of the human years. There's you cannot fathom or measure or any kind of the calculate by the human years. And like this. Yeah, now we are going to more explode. We can imagine we are going to in the hell of the ultimate torment. Even if you are be enlightened, you realize that natural abiding disposition. Of course, you are nothing injured. Even you be in the hell of ultimate torment. But you should check. Maybe someone's there. Can you help? Can you help thinking about that? Here is the ultimate torment. Ultimate torment means no more that, no more than that cannot the torment, torture. Therefore, this is an immense edifice of blazing hot metal surrounded by the 16 neighboring hells. And this is a kind of the immersion edifice. Edifice, like house, contain huge hot metal surround. There's each directions. Eastern, south, west, north. There's 4 neighborhood. 4 is 16. And they are like kind of surround. Then there's more explanations. Continue. In it, Yemen's henchmen, of course, all the time they toss. Like make the popcorn. They are like very much to eat. Maybe incalculable numbers of beings into the center of the mountain of the pieces of red hot iron, glowing like the leaf coals. Leaf coal, the life leaf as a coal. They leaf as coal. It's English language, sometimes it's very funny. In the middle of the V, you change F, then you need to say life. You take out the F, you put V, leaf. ここの英語は leaf という真似できないですね。life じゃなくて。でも life ですよね。The leaf and life. leaf なのか can you check? This one to leaf この綴りはどうでしょうかって言ってます。Life is the 真ん中に F だったら life だけど、リンポチの要約には V だったら leaf じゃないですか。You call the life. でもこれも life だと思います。L-I-V-E, leaf. Again, life. Life. Can you go to the phonetic? One is leaf, one is life. 時点で調べてるみたいですね。Okay, you're right. 正しいですか。両方とも life ですね。Life and leaf as coals. There is like kind of the uncalculable beings. I'm sure they committed some horrible things. And yesterday we are talking about who is reborn in the ultimate hell. Hell. And only the someone's committed something is like kill the father, the mother, our heart. Or it's like some noble. My meaning is noble means if you kill some bodhisattvas and some important persons.
And that is the most important. これが最も We 重要 can で to すね。 say why it is important. なんでそれがこんなに Maybe 重要な some んだろう。 noble, compassionate. そのような慈 It's 悲のある方 that がい they るな are ら the ば、 parents of the sentient 彼ら beings. は主情にとっ We can て to 親のようなものです。 There is a 想像 10してみてくださ children. い。10人の子供がいると Oh, しま I しょう。 want to say there is one lady. で、 She ある has 女性が one times 8 1 children. 回で8人の子供を産みました。 And coming out 8 children, で、 and 8人の some 子が出る people と、 is surprised, ある like a 人が驚 dog. きました。犬みたいじゃないかと言って。 But it's this kind of happened. でも起こりうるんですよ。 Then そういう these ことが 8 children この8人の need 子が to grow up. 大きくならなければな They りません。 mentally, physically, 精神的 very にも much 肉 depends the 体 mother 的にも完全にお母さんに依 and 存しています。 father. そしてお父さんにも。 And then when they child, で、 and 彼らが子供の時 certainly に someone's は murdered their parents. 誰かが The 彼 aids are so らを傷つけると、彼の両親に傷つけると、もう For the Buddha 8 and 人の子供をずっと苦 Bodhisattvas, しめますよ they're ね。 concerning the 同じ six ように realms beings, ブ children. ブッダと菩薩 And が whoever dwell in the six そ realms のリコド of リ the ンにい sentient る8 beings, 人の子供、あるい they は全員 like の the 主張ということを気にかけてるん concerning ですよ。 compassion of their そ parents. こに住んでる生き物はみ And ん then な for が their 自分の子 perspective, 供のように考えていま compassionate す。 Bodhisattvas are 彼ら the の菩 very, 薩の very 観点からは important. The source of the refuge, この世の the 主張という source の of は the とても大 happiness. 事です。 If someone's そ to して murder 主情に them, とって菩薩 then と it's ブッダみんなが大事ですよ very ね。 horrible だから菩薩とブッダを誰かを殺してしまったならば、 commitments or それが commit ものすごい逆罪とな or るで like しょ kind of the negative deeds. う。ものすごい And 悪 therefore, 事となる but でし it's ょう。 like, of course, sometimes incalculable being も numbers ち of ろ the ん sentient 数え入れな beings. い数の主張というも Sure, のは、sometimes it's doing like そういうこ funny とを things. 変なことをや And って these しまうんで times すよ I ね。 heard 今回私も sometimes 耳にしたこと very があるんですけ sad ど、 things 本当に悲しいことが起きますよね。 one guy, ある he 男の人 hated the が mother. お母さんを撃ったん And ですよ。 during the で、 coronavirus, コロナウイルスの時に、 something is like she's a little sick, 彼女ちょっと病に and he called 病 to に the かかったんですね。 emergency, で、彼は救急車を呼んだん and です he ね。 put in the cough, で、 say, please, my コ mom's フに入れ died. たんですとにかく They 電話し took, て、彼女 put の on お the 母さん ground. が死にそうで But す。 her wife, あ、 she thought, 棺の中 maybe に入 my れて、 husband is そ very して彼ら strange は guy. 彼 He 女を hated mother. 死 Maybe mother's ん disappeared. だというふうに言って、そ Immediately し he て called to the police. Maybe I'm not sure. 彼女が地 But then 下 they に入れ called, られたんですね。 checked, で、お母さんが and 奥さ they んが気に says かけて my mom 警 died. They 察に immediately 電 run 話して、 into these organizations. で、ちょっと調べに行ったんで Say, すね。 take out this cough. ちょっとこの They 棺を took 取り出 out してく to ださい check.。ちょっとチェックしなけれ The ば lady なり is ません still。alive. で、開けてみるとまだお母さんが生 You きてた。 imagine, sometimes even the 想 families, 像してごらん、家族で we は have そういう like 家族、そういうことだってあり得るん they ですよ。 hate each other. 彼らはお They 互いの don't ことを嫌うん understand です each ね。 other's お互いの situation. 状況というものは全 Maybe くわ he からないでい think る。 my mother is 彼がも horrible. しかしてうちの母さんが My ひどいん mother's だというふうに思うんですよ。 better to die. 彼女は早く死んだ方がいいと思ってたかもし And れません。 then she said, I need. And then it's で、 like, of 彼女 course, はもちろん the state law, he need to go to prisoner. He's a killer of the 彼が mother. 自分の母を But 殺そうとしたから、 mother's これで仕 getting 方が better. なく刑務所に行かなければ And なら she ない。 says, 幸いに母 please さんが治っ do たん not で、punish it to my で、 son. どうか私 It's の okay. 息子に罪を与えないでください。 Mother's 罰与えない concerning でく like, ださいというふう but にお願 son's いしたんですね。 concerning. 母が She 息 put in the 子 coffin の and ことを put 考 in え the てるんですけ ground, ど、 alive. 息子が彼女を生きたままで、 Sometimes we do not understand, 地下に入れ like たんです this よ。 kind of many 生 happen. きたままでよ。そんなことを考えてみてくだ Therefore, さい。たくさ I ん want 起き to ます say, よ。 there is not numbers, but also もちろん sometimes 数がないかもしれない 100%. けど、でも時には本 It 当に is like too much 100%、 selfish, あ too まりにも much kind of the 自己中心的、 stubborn, 時あまりにも foolish. 頑固でバカで、 Sometimes we do not recognize our 自 own 分の behaviors, 振る舞いというものをよ characteristics. くわからないで、 Then we are hate 自 to 分の the 性格 parents. というものを We わから hate ないで、 to 両親 children. のことを嫌うんですね。 You know, あるい sometimes は自分の children 子供を has 嫌うんですね。 problems. Parents で、 do 子 not 供にも問題が understand. 起こるし、両親もそれが理 Sometimes 解してくれ parents ない。 has problems. 時には Children 両 do 親にも not 問題があるし、 understand. 子供が理解してくれない。 Sometimes it's like kind 時に of は the problems of poor, rich do not 貧しい understand. 人が金持ちが理解し Sometimes てくれない。 riches have problems, 逆に poor 金持 do ちは not understand. 貧しい人の We 状 are 況を分かってくれない。 misunderstanding each other, their problem. お互いの Then 問題を maybe 理解 it's してない like から、 doing the negative, such horrible でもの things. すごいひどいこ Then とを it's 起こしてやってます。 uncalculable そうする numbers と of the 数えきれ beings ないほどの生き物が coming to in this こ the のような Vajra hell. 無限地 Possible.
獄は今後地獄に陥ってしまうんです。Then it's like そうすると、the center of the mountain of the piece of the red hot iron.
glowing like the life coals. これが山ほど積み上げられた真ん中に鉄の塊を薪のように山ほど積み上げた真ん中にとか書かれてますけど、their life you cannot to see. When you go to in the like a kind of the Mr. Smith, Iron Smith, 鍛冶屋とかに行く場合は has like kind of the pipe of the fire because he or she need to melt that. There's パイプと持ってますよね。なぜならば物を溶かさなければならない。その下に like kind of the to make the bellows into the fire. All these coals are like red. And like sometimes you put piece of the iron inside. This iron is become the red. You can't see this iron or the coal. Like this, maybe the living being in there is and become the same as the fire. These colors, you can't see how they're doing. They whip up the flames with the billows. Billows is very huge, like made by the tiger's leather, leopards, or sometimes yak, goats. In Tibet, most time is the goats, because you do like this. よくそれヤギの皮 Do you have 膚を使いますね。 in Europe? ヨーロッパには持 But ってま now す you か？ don't need. You have 今 a ヨーロッパにい machine らなくなりま electronic. した。今機械があるんですけど、前に火を大きくするため In にフー Tibet ゴー we と使 do って like たんです this. ね。チベットでは I did many す times. いません、リンポチの顔。This we call the billow. それがフイゴーと呼ばれてます。この火を大きくするために使われている Blow 川です。 to the fire. その中に吹いて Made by the tiger and leopard skin それがヒョウと until the bodies ト of ラ the の their 皮を victims 使います。 and the fire become トラとヒョウのフイゴーで indistinguishable. 炎を煽って Like as I said, 火も体も when you 一緒 put に a 燃や piece し of ま the す。 iron into the coal hot like this だから前に言ったよ fire うに coal, コアが熱くなっ then て you そ blow して鉄も below 赤 and then く it's するため become に the も like しそこに same フイゴーで color. 吹い You てし don't まえ know ば what is the 色が同じに coal or なって iron. しまうんですね。どれがコアなのどれがAnd 鉄 their なのか sufferings, 区別 whoever つかなくなり like ます。 they reborn in there, そこに生まれ変わった人 it が is 彼ら the の苦しみは tremendous. それがひどい苦しみを味わったんです。考えられないほど。 They suffer it. Apart from the cries で、 of 呼吸 the 以外は distress, 体が本当に cries, ある distress, ように思いませ anxiety, ん。 sufferings. だから泣いてもいるし、 Inconceivable ものすご distress. く There's no プレッシャー longer かかってて、 any でプレッシャー indication に侵され of て the present of the actually bodies. で体が本当に For あるかのよう example, に as I said, ある it's かどう like you かも piece, 分からなくなるん put ですね。 piece of the iron 鉄 into の this 塊 hot が coal あるというふうに言ったその and then 熱い you コアの中に入れた blow ら、それ and the を温めると fire, and suddenly this iron その鉄と and this fire is like become the そ same の火 color. の色というもの Same が as 同 those じ色 sentient となるんで beings, すね。 it's 同 the じよう same にその color. ような You 生 can't き物という see も the, のは their body, コアというの only は炭 hearing 炭 the でしたね。 sound, その the suffering sound, lamentation sound, 炭 cries, と and maybe they 熱 say, い炭と achoo, 鉄が同じ色とな ouch, るということですね。 arara. で like 彼らはニャニャ同じように生き物が同じ色となってものすごく苦しい Distress 悲痛の声を上げるんです、ね。 Cannot to see the like this. They constantly long to escape, but it's never happened. でものすごく Never happened. 脱出したいん It's です a けれ little ども bit too much. 常に願ってるんですけど But 逃げ出せるときは来 they ないの need で to す。 stay there long times. 絶対来ないと言ったらそれは言い過ぎだけど、しかし Never 長い happened. 時間とどまることは間違 But い there な is く happened. ほぼ This was 永遠 also と言っ not てもいいです。 permanent. いつ This か is also いつかは逃げられるでしょ How う。 many それもいつか尽 eons きる we でしょ need う to。stay there 何カルパ to 何カルパ repay にわたって or 何個にわたって purified そのところにとどまら You've な done ければならないけれど criminal 自分の or 逆罪 the というものを浄化するために irretributions
虐待というものを or 犯 like した場 kind 合、 of immediate た retributions だちにその victims. ご虐待を犯した場合はそのような無限地獄に That 行く we わけ need で to すが、 state, but finally もちろん also そういう we 浄 can't 化し go なければな out. らないけど、結果的 But にはい there's つ like かは kind of the 逃れる long んでしょう。 times. しかしその They 逃がいは長すぎ constantly て、 long to escape. The ものす kind ご of く強 of く I 常に want to 願ってるんですね。 escape. 脱出した Wish, い。 strong, 脱出したいと願うんですね。 weeping, さ crying, で、悲痛の声を上 want げ to て、 escape. 号泣を上げるんですね。 Of 逃 course, げたくて逃げたくて。 until they finish し it, かし、も exhaust ち the ろん、そ cause の of previous action. 過去のカルマの Cannot が to run 浄化 out. が終わるまでにその場 And 所からは like this, 逃れないです them ね。 is like sometimes there is a small gap, the fire, they think they 時 can get 々 out. 火の扉が少し開く Maybe ので、 they 逃 wish げ出せるのではない they かと思うん kind で of す the ね。 imagine. 彼のイマジネーション But ですね。 of 彼の course, 想像かも there し is れない waiting for 願いですね。しかし、もちろんそこには言うまでもなく、 Yemen's 極 henchmen, 卒たちが They 待っています sometimes happened. そういうことはやりますよね。 How it is something. 何が Yesterday I talked 昨日 to 私 you, は話したように皆さんに and there is the one the machine butchers. その機械で You know, like kind 家 of 畜を the 殺す機械があったんですね。 1, 2増 years 築する機械 cows, millions. 何 They burn 百 into 頭 this の machine. 牛を1年間で They are その afraid. They どっち don't か機械 go. で They are 処理して very たんです much. ね。 But there are 牛を some すごく怖がって中に butchers 入りたくないんですけ has ど、し iron かし top of theirs very sharp そちらに needle. 働いてるスタッフが They push. ものすごい強い Then these small cows, 槍 they みたいなのを持 cannot ってて choose so 牛 much をプッ pain. シュし They て enter into the で between some 選択肢な irons. くてその鉄の間に挟まった And then と it's ころ like に they 行かなけれ think ばならな maybe い。 they can to run で through so もし outside. かしたら脱出できるじゃない Of か course というふう cannot. にその時に牛が思う Between んですけ there's ど、 one で gap. ももちろんできません。 They try to put そ head の in 2つ between の theirs ギャップの間には and 彼らは suddenly 自分の頭 say the を machine catched 入れた瞬間 and then に to 車が turn and the other 機械が place それを動物 and を cut the 捕まえ head て and 頭を切 hanging り刻 and む。 take out the 切削 skin before die. で死ぬ前には皮膚と It's い a うものを剥ぐ。 similarity. 同じよ In う the ですね。 hotel ultimate, この there よ is うな some and the skin like kind of 無 between. 限地 Maybe 獄 we では try to escape. 私と同じように But the 私たちは workers 脱出しようと Hit するん them. ですけど、 This し is かし Yemen's そこに働い henchmen てる人が with the spear. 円満の Spear 極卒た is ち a ですけど、 special weapon. 彼らは槍というものを使うんです Top ね。 of there's knife. その上にはCollapse 槍のてっぺんには kind of the ナイフがついています。 All the times India police they イ carry ンド this stick. インドの警察が持っているような Hammers このようなスティッカーの And other weapons, they are the subject to all the などの武器 agonize で and 撃たれて、 inconceivable. They are the distress でものすご or い agonize 攻撃するわけですけど、でもちろんそこにいる生 of き the 物 seven が like the アゴニで要 seven するにもの periods すごく苦 health しんでて、 in the 7つの before 地 that 獄の this 苦しみを味わうわけです。 Vajra health 今まではこの and 今後 Vajra すごく health like kind of sufferings more like the 7 times the 苦しみ previous というもの health は of the その sufferings この前に書かれてた such as the having 地獄よりは7倍ぐらいの苦しみがあるんですね。 melted 溶けた bruise 鉄を口に注がれるような苦しみというものも味わわなければなりません。 imagine that 想像できますか？ maybe you think who can to do it そんなこと誰ができましょうかというふうに思うかもしれませんけど、私 you は know 映画を maybe 見 I ま will した。 send it to you 皆さんに送り出すかもしれない。 human 送ります beings かもしれない。 tortured humans 人間は人間を痛み one つけるん human です。 beings ある he 人が wanted to torture to other one 絶対に相手を So angry. いじめたかったんです。ものすごく and 怒ってたんです this ね。 person's catch で、その人を捕まえて、 and he melt iron he put 束 into the 縛し mouth て、で、溶 and けた the- 鉄を口の中に注いだ。 to cook his で、 tongue 彼の and ベ still ロというも continue のを put 調 in 理 the した。 through the thyroid そしてその喉を通して Hot 今 iron, imagine それでもね、鉄と how いうも much のを流 this し person 続けて is たん the です。 suffering it's the どれ same だけその犠 they 牲者が put 苦しんでたんでしょう。 bruise 同じように、こ pulled into のよう their な地 mouth 獄では無限地獄では鉄 do not の afraid me it's 鉄を not 口の中に注 existent がれたら、 yes 心配しないで even くだ the, さい。 in そ the のもの human 実体がないと societies 思うか they もしれない teach け some ど、 human beings to the そん human なこと言う beings 必要がない。人間の社会の We 中に have だってそんな already こと起こってるんですよ。 historically そういう歴史がだって Have 存在 you してるん saw? ですよね。見 Have た you ことありますか？
This kind of happened. そういうことが起き Not てますよね。 necessarily to say, yeah, there's Vajahals. 確かに But you 無限 taught 地 it 獄 to がある other という like ふうに Sam. 言う This 必要が is ないです。しかしあ Vajahals. なたはそのように相 Some 手を in 傷 the つけているならば、 revolution, それが無限地獄です。 like cultural revolution times, sometimes the like 革命が起こ humans したと taught ころで like は、 did same as 時 the 々人間が Vajahals. 同じように無限地獄を起こしたりしてたん And です。 they お互い like に対して before they died で、死ぬ前 to に彼ら push は some is a hot iron on the body. その体に Just died. 熱い鉄というものを Even though 当てたり sometimes してたんですよ。もち to ろん put 相 the 手が死んだりしてたんです nails ね。 into your hand. 時々は手の中には釘打ったりして、 And 足 before の中に die to 釘打ったりしてた。死ぬ前に Look は at 吊 the るされたり。 compassionate Jesus 私た Christ. ちの This happened. 自身 He のあ took るイ all エ the ス・キリスト suffering でさえ sentient も beings. そういう He こと says が起きたんですよ good ね。 because 彼が良かっ he たんですけど、 understood suffering. 彼 And が also 苦 he's しみというものを理 taking the 解しまし suffering た。そして sentient 主情の苦しみというもの For を the 自分の体 other に背負うと ordinary いうふう one に human beings, if you do like this, how 一 much 般 is の人 suffering? に対して It's そのことをやった Vajahal. ならば、その人がもの This す we ごく don't 苦 need しむ to でしょう。 kind of 無 the, 限の苦しみ、地獄みたいな like も how の to です。 say hesitate this kind of そ history. のような歴史というものに対してためらう必要がない。そういうことが起 Now こ we りま need す。 to concern it, to 今 explore 私たちはそれにつ and いて like 研 this, 究しなければならな then い。そ we のこ need とについて考えな drink ければならな tea い。 and 少し to そして generate 少しお茶を飲 bodhicitta. んで菩提心を消費し Please て to や more らなければなりませ explore ん。 the soul some this kind of countries. このような状況、 Okay. このような国の Have 場 an 所というものをもっと勉強してみてください。
みません。時間が変わりまして、6時ぴったりから始まります。
And also, when we analyze また分析するときに this kind of the situations, このような状況というものを for example, the lifespan 例えば of the ultimate hot hells 究極的な熱地 is the 獄 whole の期間 intermediate kalpa. まるま And る the 中 whole 半合になります。 intermediate kalpa, this intermediate kalpa, この中合というのはどういうこと intermediate kalpas, 中間 this is の like kind of the how to calculate it. それは計算する仕方 In の the 方法 Buddhist のことです。仏教 cosmology, の宇宙観によれ quantum ば physics, 宇宙量子学と and か for example, 例えば normally 1 eons, 通常1 eons, 1カルパというもの and they have 1カルパは principally 18 intermediate kalpa or eons, 18 and then is the 5 beginning of coming down それから longer 下ってきて age. もっと長い時期 For 間 example, 例えば beginning 最初 maybe our human's life 多分人間の一生というものは many years we can to stay. まあ何年も何年も生きてるわけですけ Then ども人 each 間100 years それで100 to reduce 100年 left 1 years to more short. 100年が And then it's a short and shorter 短くな and って shorter どんどん and 短くな shorter. っていく And then it's like kind of the until right now. そして現在に至って Then is we become the そうすると one day our lifespan is 私たちの寿命というものが100年からどんどん短くなって多 after 分そ we のうち10 years 10年になってしまうんじゃないでしょ we're うか going to die そ like して same 10 as 年 the 経つと animals. 動 Some 物っ animals ていうのは10年で死 when ん they でしまう become もの 10もおり years ますので very old. なんか10年 Someone's 生きてたら随分長生きだねっていうような 20. また20年生 Most きる動 animals, 物もあり many ます many 多くの maybe 動 some 物っていう fish, のは some まあ魚と nangas, か most animals ナガとか maybe 15, そう 20. いう10 15とか Like we 20とか become like 10 this. 年ぐらいしか生きてられないわけです。 And 人間 then も is そのように like なっ a てだんだん such してしまうと problems いうことです。そうする worldly ととてもまあ世界的に Famine も問題が起こりますの war, sickness, で、まあ、epidemic, いろいろ or it's like pandemic. 疫病とかそれから病 And then 災 kind 害 of という the もの coming up. がいろいろで起こってきてそういうものが And 問 then 題を起こすわけです slowly, ね slowly become getting better そ and して better. まあ、またでもだんだんにそれが良くなっ And ていて then it's like maybe some going up. Of で course, そうするとまあ long, ま long. ただんだん長くなって Sometimes いくわけでしょ they roughly, they Well, says う。大まかに言いますと、 800,000まあ、 years old came to lifespan. 8万歳 And then it's like, again. まあ、それとに But かく this 長 kind く of なっ up, ていて down, up, で down. もその人間の寿命というものが長くなったり短くなったりとか This 80 up, down is like intermediate kalpa. Maybe you are confused. I don't want to say まあちょ these っと complications. 複雑なことな But の this is であ just まり申し上げると how 皆 is さんも our 混乱してしまうの world ではない is かと思います start. まあしかし私たちの世 How 界 is が our ど world のよう is に able 始まっ to て remain? そしてどのように And how is そのまま our とどまっ world て is そして私たちの世界が disappearing? どのように And 消えていく finally, か how many そして years our world has become empty? そうするとその後しばらくは何もない状態になって This is そしてまた like 世界 kind が of 改めて the 初めからやり直すということになり existence ますねそのように Yesterday, there's someone's 巡 question. 回しているわけです昨 This 日誰か world が is 説問されました disappeared. この世界 Where が is な the くなった consciousness ら going? どう意識はどこに行くのでしょうかまあそんなことを気にしなくても大 Of 丈夫です course, in the relative もちろんまあ perspective, 世俗的 also な they 局面 said から言えばまあそ your れは気に consciousness なりま is すけれ born ども other まあ days. 多分意識がどっかに But when you ま use た the 生まれ変わるというよう scientific なこ to と look, まあ you しかし科 look in the 学を見てみると skeleton, how to say,
to big kind of the snorkel telescopes. まあなんか拡大鏡ですか。The how to say is the short one is nucleus. 顕微鏡 No, nuclear. Yes. And you look in the space. まあ There is 宇宙を見てみるとそこには billions words in the space. ものすごいたくさんの世界が One そ is こに like はある kind わけ of で the す。demolition. まあ一つは崩壊してって一つはまた出来上がってきてもうすでになくなったもの、まあ宇宙にはたくさんのそういう場所があるわけですね。だからいつもそういうことが発生しているので、まあ気にしなくて大丈夫です。だから悟るまではずっと輪廻は継続します。まあそれがなくなって涅槃に入ればそれは素晴らしいことですけれども、しかしこのような状況を数学的には計算することができるわけですね。ですから科学者の立場から見ると人間というものは44万年前人間が始まったと4万年前にwhich kind of in this our world was. 始まったといってもそれ誰が証明できるのかよくは分からないですけれども、でもまあ大まかに言ったらそのように言うことができるのではないでしょうか。ですから誰かの知恵が開いて過去と未来についてものすごくまあブッダのような方が現れて見通すことができるのだったら何か言うことができるかもしれませんけれども、でも始まりもなく終わりもないというふうに言っていますけれども、でも始まりがあるかもしれません。しかし、世俗的にその中合というものはある期間のことなんです。しかしこの中合というのはまあとにかくすごく長いということですね。人間の生きている寿命から来たらもう数えきれないほど長い時間だということです。そしてcould be no worse torment. その無間業はそれ以上ひどいところがないというぐらいに究極的にひどい場所だということです。今後地獄というのがあってまあ誰かが経験してそれを想像してみてください。私たちは人間の社会について例えてみると誰かがどっかのあなたを箱に閉じ込めたとします。箱の中に閉じ込められたとして、それから鉄の箱に入れられた裸のままで、そして最初に熱湯をあなたの頭に浴びせかけた。あなた想像できますか？何かしたことにあるんじゃないですか。今ではなくてでまだ死んでいない時にそうすると有毒ガスをその箱の中に入れられる。まあまだあなた私たち人間の世界でそのようなことが行われているわけですよね。過去にそんなことを人間はやってきているわけです。このような経験をしたらそれは地獄と同じことですね。私がある映画を見ました。アメリカ人の俳優が演じていましたけれども、彼が映画を作りました。一人の男性の映画です。そしてその男性は通常はとても親切な方でした。しかしある夜、彼の家に強盗が入りました。で彼は外に行くとその強盗が何かを盗もうとしていました。そしてその追っかけたんですね、その強盗を。それで何かを浴びせかけてその強盗が死にました。もちろん人間を殺したわけではなくて
刑務所に行かなくてはならなくなったわけですね。で、この刑務所の中では本当にひどいところでした。まあ、最もひどい人間たちがいるところが刑務所です。食事の時間になって、その食事の時間はもう戦争のようですね。そこに静かにしていれば、ある他の男が彼に対してすごい怒ってきた。そしてスプーンでナイフを鋭くして、刑務所の中でも、プラスチック製品というものはそこでも使用することが許されているわけですけれども、で、ガラスでナイフを作ってそれを持ち歩いてたんですね、刑務所の囚人が。それで5人とか10人いる棒の中である人が別の囚人を殺したんです。そうして奥さんが来て、なんでそんなことをした？どうしてそんなことしたのって言ったら、あなたには理解できないでしょう。私はそんなことしたくなかったけれども、殺したくはないけれども、他の囚人を殺さなかったらどうしようもないんですよ。他に私がどんなにその中で苦しんでいるか想像できますか？私そんなことしたくないけれども、そんなことが起こってしまったら相手を殺す以外自分がやっていけない。ブッダの観点から言うと、それは過去に行った何かの行いによって起こってくることなんですね。アクシデントが起こったというふうに言っても、その男の人は外に出られなくて、妻子を面倒を見ることなくその中で死んでいたんですね。その捕まってた刑務所にいたとして。このようなことがあります。この刑務所の中は本当に恐ろしい苦しみがあるわけです。このようなことは起こりうることです。そんなミステリーなことじゃありませんよね。すべてはOK じゃないか、そんなことを言わないでください。私を怖がらせる。こんな怖がらせるからあなたに帰依して、それであなたにお祈りするっていうわけじゃないです。あなたは仏法に従うことは別に必要じゃないかもしれないけど、自分の面倒は見なくちゃいけないわけですね。一人一人に責任があるわけですよね。私はこの人がしたくてなりたくてこのような状況になったわけではないですよね。あなたをやってきて誰かがあなたを叩いたり殴ったりして殺そうとしたならば、私はどうぞ殺してくださいというように菩薩のように言うことって世俗的にはできないわけですよね。だから誰かが殴ったとしても、それで事故が起こってその場で死んでしまうことだってあるかもしれません。だから予期しないことが起こり得ます。そのような苦しみというものはいつ起こってもおかしくないわけです。だからそれ今後地獄に行ったらそこで起こっている出来事だとか、それからそこの地獄に生まれ変わったらそういうことがあるというわけじゃないです。今後地獄は実際に存在するわけではないけれども、状況によってそのような現れというのが現れてくるわけです。どれだけの苦しみでしょう。苦しみ以外何もありません。ですから私たちはよくよくそういうことを考えて分析して、そういうことを焦点を当てた瞑想、それから分析する瞑想にして、そういうことについてよくよく考えなくてはならないわけです。自分自身がそこに行かないようにするために、そんな経験をしないために、そしてそのような経験をなさっている方々についてもよくよく思いを巡らせなくてはいけない。彼らが救われるようにというふうにお祈りして、それから自分の善行をエゴにして、
彼らが直ちにそこから解放されるようにというふうに祈るわけです、ね。でそこでどのようなことが起こっているのかというと、これが無権業を行った主張や密教に入った金剛アジャリの邪見を抱いた、五逆罪というものをご存知ですよね。それは父を殺す、母を殺す、アラカンを殺す、傷つけるかな。それからアラカンを殺す、それからブッダを傷つける。それからまあ多分仏法などをやめてしまう、打ち捨ててしまうような、それが五逆罪にあたる5つの罪であって、それがあると簡単なく隙間な時間なくの区切りなくすぐに地獄に落ちるというですね。直ちに、だからその直ちにというのはそこに過程がないということです。死んだ途端心と体が離れた瞬間にすぐにその今後地獄にそこに行っているというか途中の中がないということですね。直ちにそこに生まれ変わってしまうという無権業がするということです。こういうことは起こります。しばしばありますよ。何か起こったと同時に起こる前からすげえことが起こってしまうようなことですね。何かとんでもないひどいことを行ってしまって、それの影響が出ます。仏教徒によると、あなたのカルマって言いますよね。何かのカルマを、お父さんやお母さんを殺すというような、そういうことに気をつけなくてはいけません。両親ね、彼ら、私たちのこと、自分のことを叩いたりして、彼らは敵であるというふうに言うことがあります。彼らはとても無知で、それから良くない煩悩がいっぱいかもしれません。今For example, when we are born, comes from the mother's womb. お母さんの子宮から生まれたとき、私たちはまだ匂いがするし、まだ醜い状態、手を差し伸べないといけない状態で生まれてくるわけですよね。なんか近寄りたくないような匂いがしてるかもしれません。けれどもお母さんはそんな生まれたての子供を私の赤ちゃんと言ってもう抱きしめてお乳をあげて世話を焼くわけですね。でも両親がひどい人だったらもうほったらかしちゃうわけですよね。時にはそういう方もいますけれども、生まれた途端に捨てちゃう親もいないことはないですけれども、通常の両親というのはそんなことしないですね。そうしたらその両親というのはどれだけあなたが10歳になるまで育ててくれたことか、それ以上大きく、とにかく性格が悪くても、あなたあっち行ってって言っても反対の方に行ったり、両親が座ってなさいって言ってもうろうろしたり、両親の言うことを全く聞かない子供時代、そういう時には両親はどうしたらいいんだろう、この子ちゃんとしつけなきゃと思っていろいろ教育を与えようとしているするわけですよね。無知であったり惨読があったり、人間的なとらわれによっていろんな問題は起こりますけれども、でも両親というのはとても大切な存在です。彼らに対して怒ったりしたらそれは本当に良くないことです。
それは罪を犯してしまいます。もちろんアラカンというのは悟った、ある種悟った方ですよね。ほとんど悟りに近い方です。で、アラカンとっても主情に対してから見てすごい重要な方なわけですよね。それからまた、仏法を捨ててしまう、仏法をするということは慈悲をするということ。だから慈悲を修行していてもまあちょっと難しい主張はいっぱいいますよね。自分のことしか考えなくて、自分のことで考えてたらいい。でも自分のことだけ考えてたらあんまり利益がないですけれども、他者のことを考えるといいことがあるわけですね。だから、サンディエバもそういうことをおっしゃってました。他者のことを考えて、そしてブッダの境地にたどり着けるわけです。そのような段階というのがあります。だから自分自身のことだけ考えたいと思いますか、それとも他者についても考えたいと思いますか。ですから他者について考えることが一番重要です。そしてまたpractitioners of the Mantrayana to develop the adverse views regarding the Vajramaster 密教に入って今後アジャリに邪見を抱いたものなどが生まれる場所で、That is of course a completely religious perspective, they say. もちろん宗教的な観点からの話をしているわけですけれども、でもまあこれは本当ではないでしょうか。金剛城においては、Yesterday I said, someone there's 昨 questions. 日質問があ I りました。 already give you this answer to you. その Maybe 方に today 対 you す listen る or not listen. 答えはもうすでにしてるんですけども、聞かれたかどうか分かりませんけど、あるラマが And some is like 弟子を殴る、 how do you say, smoggering, それ provoking. から挑発した And り、 also it's like 何か doing, this is abused or this is なんか maybe こう a いじめ kind た of り the education or blessings. ですから火事を与えているのか、それともただ Really 何か difficult to 虐げているの understand か、 that. それを見極めることは難しいわけですよね。死が弟子に対して行うことに You know, in 関して the future, maybe we can do most to まあ study 将来 how to おい follow て up the 習うことになりますけれども、全有指示どのように死についていくかということで3つの First, you need 過程 to があります。 analyze 最初に分析しなくてはいけません。全有 Mantra 自分の yana 先生を like kind of the よ masters. くよく今後アジャリについて分析しなくてはいけません。本当にその先生 If は not 特質があるのか qualified どうか。 masters, もし doesn't 特質 matter がない famous 先生だったら or big 有名であ titles, ったり big kind of the タイトル something があったり famous, forget it. If this really is 格式があっ qualified, てもその人のことは忘れた方がいいです。 maybe not もし特 famous, 性がある not 先生だっ renowned, たらnot high position, 高い地位がなく maybe て not も kind 有 of 名で the なくて rich, も very poor, humble. まあとっても ugly. 貧乏かもしれない、醜いかもしれ But ない。 doesn't matter. Maybe qualifier. でも特質があ But る you なら need そ to れ distinguish は through your いいことな wisdom. わけです。 Analyze. だからあなたの知恵を持ってそれを分 Any 析しなくて kind はい of け the ませ like ん。 kind of the masters, どのような like me, okay. 私のような I'm もの taking で the あるなら kind ば、 of the 私は teacher's ある position 種の and take the 先生 name と呼 of ば the れる、 Patrambachans. それからパトリンパチという名前をいただいていますけれ Should ども、 you beat this guy? いや、なんかこの人愚かだ Which なって kind 思う of 人 Patrambachans? おっしゃいます。この人偽 Artificial. 物のパトルリンポテだ Don't ろ go う to that. っていうふうにおっしゃる方もいます。それ Absolutely, I'm 本当 agreed. もちろん私は And 醜いもの not です。そ necessarily れ like に this kind of. I'm 同 to 意します say. よ。 But of course, someone's come で and も say, "Hey, ある yeah, 人は can you teach us? いや You should to act, 私に sit 教えて on く the ださい。 throne." 玉座に座ってください。そして教えを説いて I くださ don't いと know, いう方も really いらっしゃい faith, ます。 devotion, or really they そこに perceive as I mean, like something lama. そこに敬意の心があるのかどうかわからない I'm ですけれ just ど an も、 ordinary person. 私は自分自身は自分は普通の人だ And と思 in ってい this ます。 perspective, でも taking この観点 care, からした you ら、 follow or not, 気をつけてください。その人に従うかどうかというのは、
I'm not sure. Maybe there's no fake master. それが偽の先生か。Accepted myself. まあ、like then is take care. This kind of blessing. このような家事、それから、and also like provoking 虐げたり、それから挑発したりするってことはあんまりいいことではありません。それに耐えなくていいです。しかし、もし本当に特性のある先生ならば、それを理解したなら、ひとたびそれが発見できたならば、そしてそれでついていこうと思って決めたなら、2番目の過程があります。どのようにこの人の知識を得るか。あなたはその死の心にあるその死の悟りですね。その特性を真似して、それはすべての教えを聞いて、それを真似るわけですね。だからひとたび特性ある先生に出会って自分が従うと決めたならば、その先生が有名ではないかもしれないし、大きな名前がないかもしれない。しかし少なくとも慈悲がある先生であるならば、あなたの体やあなたの地位や、それからこの豊かさ、物質的な豊かさをあなたから求めていない。で、あなたにどのように弟子に対してどうやって教育を与えるかということだけを考えている先生。どうやったら悟らせることができるかということを日夜考えているような先生であるなら、それは本当の先生であるので従った方がいいです。だからそういう先生だったら殴られてもそれは理にかなってるでしょう。だから西洋にいるならばちょっとそういうふうに考えるのは難しいですよね。だからチベットでは昔マルパという方がいらっしゃいますよね。私の先生の先生、一人の金剛の先生がいらした。彼は弟子を殴らなかったけれども、6年間先生死と観について教えてくださったわけです。で、会いに行くと、教会を与えて死をやってください。6年間も同じことばっかり言われたら、西洋の弟子だったらもう嫌になっちゃってどっか行っちゃうでしょう。何日間基本的な勉強をしたとしてももう飽きしてしまう。だから属性とかマハムドラーでも教えてくれないんだったら、あなたの教えなんか聞きに行かないよっていうふうに言う人がいるわけです。だから私のようなものだったらば、基礎的な教えばかりしてて、そうするとまあもういいや、そんなの知ってるよっていうふうに言って、でももうそれあなたが理解してるんだったら悟ってるわけですよね。でも煩悩だらけでそんな教え聞いてても悟れていないのではないでしょうか。だからでも私聖なる先生につきたいわけです。だからダライラマ法王のような方、セケティゼンリンポチェとか、そういう芸家と呼ばれるような人たちのところに行きたいというふうに言う人が多いわけです。まあちょっと私みたいなことで申し訳ないと申し上げるしかありません。ちょっと偽善的なわけですよね。だから先生や仏法に疑問を抱いてしまって、いや知らないよというようなことを言うならば、これ本当に聞くのかなどうかなというようなことで、まあそこに期待というものがすごいあるわけですね。もう簡単に日本はチョコレートになれるという自分も悟って先生になれるんだというふうに、そこには過剰な期待があるわけですよね。それができないんだったら3日間瞑想してマントラ唱えて3ヶ月やった、もうこんなやっちゃったよ、3年もやった、もう飽き飽きだっていうふうなことになって、気が短いということですけども、ですから、今日私たち悟らなくちゃ、でも今日できなかったというようなことになります。チベットではある物語があって、一人の僧侶がいて、それでプジャをやりました、金持ちの人に。それで朝も昼も
瞑想して、そしてこの聖書がお父さんがいて、いつもこの人座ってるな、マニを唱えて瞑想してる。でも本当に瞑想してるかよく分かんない。で、そのお父さんが聞きました。何瞑想してるんですかって聞いたんです。僧侶に対して。そして僧侶は、こういうことで、ああいうことでとかいうふうに死と観についてちょっと話をしたんですね。そうすると、お父さん、何言ってるのとか言って、これ重要ですって言ったんですけど、そんなわけわかんないこと言うんだったらいらないわ、そんな教えは聞きたくないというふうに言って去ってしまったんですけど、ですからそのような観点から自分自身をチェックしなくてはいけません。実証して私正しいことやってるのかな、私おかしいのかな、私の行いっていうのはどうなんだろう、性格悪くないか、私が何を考えているか、自分自身をチェックしなくてはいけません。そして特性のある先生に本当に出会えたならば、そしたら何年もそこに関わっていかなくてはいけません。先生が教えてそれに従っていく。そうするとそこに怒りやなんか自分自身の先生に対してそういった憎し意味や好奇心や、それからなんか何やってんのこの人みたいな考えが浮かんできたならば、先生の屋敷に穴を開けて何やってんのかを外から見るんですが、監視カメラを備えたりして、先生こんなところへトイレ行っちゃったよとか、なんか変なうんちしてるとか。先生が、キッチンに行ってパンを盗み食いしてるのよというようなことを発見したと。そのような好奇心というのは良くないですね。で、分析して本当にしっかりとついていこうとしているのかどうか、この先生が死が生はあなたを殺すことはないです。本当に特性のある先生ならば、本当の特性がある先生だったら、その人が殺すというんだったら、本当には殺さないですよ。それは保証します。古代にインドのマスター、ティロパという方がいらっしゃって、彼は魚を殺してたんですけども、でもこの魚というのは弟子かもしれません。なんか魚を殺してはいるんですけども、でも本当はティロパはその魚と自分の間に何かのつながりを作りたいと思ってそれを指しているんですね。何かタバコを吸ったりいろいろとおかしな振る舞いをされているというふうに見えたりするかもしれませんが、私は普段とってもおかしな性格です。生まれつき、それからもう亡くなった私の先生がいつもハートにいらっしゃいますけれども、私はいつもその先生のことを考えると、本当に両親よりもその先生のことを愛しています。彼がどんなに私を世話してくれたことか。でも私は本当ひどかったので、でもこれは私の性格なんですけれども、でも自分自身がひどい性格だということに気づかなかったら困るわけですね。だから先生がそれを指摘されるために、その欠点を指し示されるたびに本当に感謝したわけですね。先生がそれを殴ったりなんかいろいろしてこう自分に指し示してくださって、その都度感謝したわけです。そして私はその先生に全て何でも聞くことができたんですね。どんな欠点が自分にあろうとも私は先生に尋ねることができました。もう正確に全て自分が持っている内側にあること、
私が何を心に抱いていようと恥じらうことなく先生に尋ねることができたんです。そしてその先生が私が悪いことをしているということに感謝しなくて、そんなことしちゃったんだ、それは良くないね。でもじゃあ自分を本当に正確に変えればいいですというふうにおっしゃってくださるんです。ですから私は自分の両親や弟や何かに話したとしてもそうなのと言われてしまうような、両親だって自分の息子がこんななんだって思ったらちょっと恥ずかしく思って躊躇する心が生まれてしまうでしょう。しかし先生だったらそれに対して何のジャッジもしないわけですよね。先生誰にも言わないし、そのことによって師弟関係がもっともっと親密になって、もっともっと先生が私のことをケアしてくださったわけです。ですから過去にそのようなことがあって、それによって私はこう正すことができたわけです。みんな変化することができるわけですよ。だから勇気を持って、熱意を持って、自信を持って、それができる。それは素晴らしいことです。そのような教育を与えてくれるのが先生です。そのような観点から言うならば、とっても大事なわけです。だから先生に邪険を抱いてしまったらとっても良くない。だからそのようなことになったら無間地獄に行ってしまう。だからどんなDo you understand these questions? Okay. 昨日の質問と関連していたのでちょっとそれについてお話ししましたけれども、今現代の社会においてはいろいろなことが起こります。例えば、初代パトルリンポチェの中でちょっと良くない時代というものがあって、そして政治的になってしまうということがあったんですね。生徒に良い教育を与えて、それから虐げたりとか、ビンタしたりとか、それから挑発したりとか、そういうことをしないでください。あんまり生徒に対して怒ったりしないで、もっと政治的になんか素晴らしいね、あなたいい人ですねみたいに言ってれば、悪く収まるんですよなんていうふうに言われたらちょっと、だからマスターは黙ってニコニコしてりゃいいみたいに言う時代もあったわけですね。ですから、パトルリンポチェのハートトレジャーという本がありますけれども、だからそういうことにかかっているくらいだったら、もっと隠遁生活に入った方がいいというふうにも言われてたわけです。いろんな問題が起こってくるわけです。ここの西洋の社会においてもいろいろ問題がありますよね。問題が師弟の関係という中で起こるわけです。そうすると本当にたくさんの方の心を傷つけてしまうわけです。ですから師は気をつけなくてはいけないし、弟子も気をつけなくてはいけません。もし師が邪険を抱いたら良くないし、弟子が師に対して邪険を起こして逆らったらそれも良くないことです。ですからそれについて気をつけなくてはいけません。そうするとそれによって引き起こされているとかが無間業に陥ってしまうということになるわけです。それ以外のカルマではここに生まれ変わることはありません。そうです。地獄、無間地獄に入らなくちゃいけない人というのはご逆罪を犯した人、それは良くない行いであって、さっき申し上げましたけれども、よくご存知のことだと思います。このような熱地獄、発熱地獄というのは、
それについて分析することがとても大事です。それについてよくよく修行瞑想して、そして究極的に分析瞑想を行って、そして死の瞑想を行います。分析瞑想によってそれを探求して分析します。どのような状況なのか、それはどういったことなのかということ。そしてその後でそこで如来像の境地においてくつろいで自分の知恵をマッサージする。そして理解する。そして分析瞑想という時には、分析瞑想というのは最初にまずさまざまな場所について分析する。どういう生き物がそこにいるのか、そういう人たち、どんな人が住んでいるのか、どうやってそういう子に輪廻するのか、そこにどうして住んでいるのか、そこはどんないいところなのか悪いところなのか、そういうことを自分の人間の例えてそれを探求することもできるわけです。ですから良い人が大学で博士号を取ったとして何か博士論文を書かないといけないですよね。その博士号を得るために、そのためにその人がいろいろ探求しなくてはいけない。例えばヨーロッパの人はインドに行ったりとか、アフリカに行ったりとか、ネパールに行ったり、チベットや中国、他の国々に出かけて、彼らそこでどういうライフスタイルがあるのかとか、どういう人が住んでいるのかということを調査する。それはとてもいいことですよね。それで示唆を与える。そういうことによってあなたの心が開かれてくるわけです。ですから、良い国に住んでて、他のいい両親がいて、良い親戚がいて、素晴らしいものを持ってて、そこだけに住んでいると、他の人がどういう状況にあるのかということを理解することは難しいですよね。アフリカやインドや貧しい国々に行って、彼らがどんなに問題を抱えているかということを、どうして家もなかったり、暑いのに家がない、寒くても何も食べるものも飲むものもない、殺し合ってる、そんなような問題だらけのところに行って、そういう状況を見てきて帰ってきたら、私は本当に天国に住んでいるようなものなんだということが理解できるわけですね。そして西洋の人がある人がいては、その人のことを忘れることができません。ネパールやインドに行って帰ってきて、そしてそれ首都から、それから田舎の方に行って、そして良い車を持ってて、その人は高級車に乗ってた。で、いつ帰ってきたんですかって言ったら、私昨日経ってきました。現代の世界に帰ってきて、この車を運転できるって素晴らしいなって言ったんです。私インドに行ったりネパールに行って、そして自分の置かれている状況がよく理解できました。自分がどういうところにいるのかというのか、本当にこれは私感謝しなくちゃって思いました。以前私そんなにこれが素晴らしいとも思わなかったんですよ。これみんなそうやって暮らしてんだから当たり前だというふうにしか思っていなかったわけです。でもそのように、だから最初にまず分析瞑想をして、その場所がどういうところかということ、そこに生まれいる人がどんなことをやっているのか、6大陸がありますね。一つ一つの大陸に、言葉も違うし、文化様式も違うし、社会システムが違います。
And also it's like different states, different situations. いろんな状況があるわけですね、その国々、その大陸ごとに。それはすごく苦しんでいる人もいるし、とても幸せに喜びを見せている人もいるわけです。また西洋においてさえ私たちここに住んでますけれども、ほとんど天国みたいな感じですね。裕福だけれども、でも苦しんでいる人はいます。これが輪廻というもの、ここはいいところだけども、いいところだけれども、またそこにも問題はあるわけです。ですから私たちは一つ一つの場所についてよくよく探求してみなくちゃいけないんです。そしてそこにいる人々についても分析しなくては、分析瞑想しなくてはいけません。この八大地獄の一つ一つについて、この場所にどういう人がそこにいるのか、苦しんでいるのはどういう人たちか、どんな問題を抱えているのか、そして分析しなくてはいけない。そのどれくらいの期間そこで苦しまなくてはいけないのかということも、どれくらいの号イオン、何号そこにいなくちゃいけないのか、何年なのか、そこでどれだけの期間過ごさなくてはいけないのかということにも思いを馳せなくてはいけません。何が起こっているのか、どういうことが起こっているのか、私たちはもうすでに八熱地獄、そこでの過ごし方、どのような、いつも鉄が溶けている地面の上にいなくちゃいけない。そこで溶けて、それから殴られて、国卒に殴られて、そういった状況ですね。どうやって過ごしているのか、そういうことも大事です。どのような原因、主には、八熱地獄には、主に怒りによってそれが引き起こされているということが主に言えるわけです。ですから、重要なことは、分析瞑想を通して、それから死の瞑想にも時にはして、どんどん慈悲の心を高めていくということが大事です。そして次は、次のページに行きたいと思います。それは近隣地獄または福地獄ですね。それはまず、それは16個あるということです。16の福地獄あるいは近隣地獄。Like this. Neighborhood is the neighborhood of the neighboring hells. 近隣とも言いますけど、there is four directions. 無間地獄の隣にあるんですね。それは無間地獄の四方それぞれに4つの地獄があります。無間地獄の四方それぞれに主なる四方を4つの方向に、主な4つの方向、挑発的ですか？そうですよ。主に4つの方向に、そこには溝があります。燃えている溝。ひどいです。それはすごい熱い灰、熱い灰。火を焚くと、煙がなくて火だけがある。砂。だから灰がもう真っ赤なんですね。それが総映像
炎がまだ燃えている灰の中で、それが、副時国、近隣時国の一つ目です。頭絵像と言います。2番目が死粉像。腐った死体が沼みたいになっている。後で説明しますけれども、それが死粉像。人間や動物の死骸が腐ってるんですよ。でこれが2番目の時刻です。副時刻の2番目です。で3つ目、副時刻の3つ目が何かというと、法人像というのですけれども、武器がlike a kind of the paintings. それは、ペイントみたいなもの、絵みたいなものですけど、すべてがガラスでできた武器のようですね。その上を歩いたら足がみんな血だらけになって裂けてしまいます。傷ついてしまいます。すべてがもうガラスでできた武器のようなものになっています。それから剣葉林。ラザはこの発音はフランス語っぽいですね。要するに刃物の、剣でできている葉っぱみたいなものですよね。それで16なんですね。なので一つ一つの、だから西に1個、南に1個、それから西にも4つ、だから東西南北4つの方角に4つずつあるから16ということになりますね。それは都市みたいなもので、町みたいなもので、国みたいなものなんですけれども、そこの中に住んでいて、そうすると他のそれからその中間の方向にっていうふうになりますが、There are the southern east, southern west, northwest. さらに南東、南西、北東、北西という、だからその間ってことですね。そこに鉄シリンがあるのです。鉄シリン。Shamali in the Tibetan is a ndeda you put shamali. Shamali is not Sanskrit. サンスクリット語ではないですね。チベット語で何ていうか分かりません。It's iron shamali means it's the all the leaves. 鉄シリンというのはすべての葉っぱがみんな武器になってるんです。And like kind of the there's some more I put it kind of the shamala is the tree with sword leaves. 刃物の葉っぱがからなっている林ですね。それが鉄シリンです。どういう人がそこに生まれ変わらなくてはいけないんでしょうか。今は言わないですけれども、ほとんどそれは別下扱いの中の邪淫を犯したことによってそこに生まれ変わると言っています。カップルの間を引き裂いたりとか、レイプとか、それからいじめたりとか、男女間の間にそういうことをした人が生まれるのがそういった鉄シリン、おかしなことではありますが、この木がどこにでもあって、その木が木の上からあなたの愛人が呼んでるんですね。
でそこの上まで行ってそうすると手指輪が下の方にでそこに愛する人が誘ってるから行くんですけどそれに行く間に自分がその手指輪の武器になって死んでしまう刺さってしまうということですね。その葉っぱが上を見たり下を見たりこのような葉っぱが上を見て、このようなことはあるんです。があったらなら本当にあります。冗談ですけれども。Maybe also you lose the like individual liberation vow. 別ゲタ誓いをあなたが破ったとして、you lost. で何かの誓いを破ってたとします。そして最悪のことというのは、邪淫を犯したということですね。2人の人のカップルの間に入ってその間を裂くということですね。それが一番目。それからだから父が娘と相関関係をセックスしてしまうとか、その親子間とかね。それから幼い子供とのそういうことがあるとか、あなたに興味がないのに、だから合意がないのにそういうレイプをするということ。強姦する。それから食べ物やお金や洋服なんかで釣ってそれによって性交を行うということですね。だからご飯をあげるからとかそういうことだと思います。そうすると本当にひどい目にありますよね。他者をとても苦しめていることですから、だから邪淫によって何が悪いっていうの同意してればいいじゃないの。自分のものだったらいいんじゃないの。それならいいじゃないですかって言うかもしれませんけれども。幸せ、あなたが幸せなら私も幸せ、両方お互いが幸せになる合意の上で行ってんだったらいいんですけれども、私が言いたいのは誰かの中を裂く、だから宗教的な力を使って誰かの間を裂くとか、虐げるとか、それからまだ未熟なものを使ってしまうとか、そういうことですね。カップルの間を裂く。サイキックの方法によって家事を与えますよというようなことを言って、私があなたとセックスしたらあんた悟れるよみたいなことを言ってしまう、そういうことはいけません。だから精神的に本当にいい先生だったらそんなことは決してしません。ですから結婚したり付き合ってるカップルがお互いの合意の上でするんだったらそれは問題はないわけです。でまた例えばそれから寺院において、それから社会において、宗教的がおかしなことをしてるわけですよね。だから相手が望んでないのにそういうことをしてしまうということは大変問題なわけです。ですからそこに行ってto get and to really say it's like, can you give me your blessing? あなたの舵をくださいって言って、
After maybe you not be enlightenment, で何度も何度もそう言われて、あなたが you become angry. You say it's like something you can't get yourself. Then you become angry, and you can do something bad. And it's a kind of adverse. 何かをもらってもそれによってなんか後で嫌になってしまえばそれは良くないことが起こって離反してしまうことになりますよね。ですから精神性をそこに持ち込むということ。And also, it's like there is, parents, sometimes particularly fathers, 特に父親が自分自身の血のつながりのある娘とたまにお母さんがすることもなんか欲望から自分の息子にそういうこともすることもある。でもそれも邪淫なわけです。適切な関係ではないわけですよね。不適切な関係というものそういうことをしたことによって剣四輪の地獄に落ちるということです。そういうことですね。Now it's like I'm going to more next one. Yes. はい、次です。Next, if you have more questions, it is I'm already 12 o'clock. もう時間ですので、質問がどれくらいありますか？いくつ質問がありますか？7個質問がありますね。How many? 7ですか？ Oh yeah. They say this 9 questions. Now we start 9. Okay. 9個質問があるというので、じゃあそろそろ言いましょうか。ちょっとおかしなことを申し上げますけど、私は天の弱と私を呼ぶ人もいます。サンタコイというロシア語で私のことを呼ぶ人もいます。なんと皆さんが私のことをおっしゃろうと、Because I'm stupid. Sorry. 私は愚かなものですから。まあそうですね。最初の質問は、聞こえない。昨日、田村和さんがおっしゃっていました。これは、この講義についてではないんですけれども、ZPR グループの中で先生が、リンポチェが以前、混合鎧のサダナについて説明してくださ資料を送ってくださっていましたけれども、それについてもう少し説明してくださいませんか？これは今勉強していることとはテキストとは関連してはいませんけれども、でもあなたが混合鎧のサダナをすることは結構です。これが真言です。ゴルチェゴタップの。それから感想は今日は申し上げないです。まあ、多分この ZPR グループの中にある種の感想方法については後でお送りしようと思います。ありがとうございます。はい、ありがとうございました。Thank you.さっきルーンをいただいて、それ以外はZPR で地獄での期間というのがありますけど、誰がそれを決めたんですか？どうしてそれが決まったんですか？たとえそれがこちらが捉えているだけのことであるとしても、いやもうそれについては勉強しましたけれども、もう一回言わないといけないんですか？もう申し上げましたけど、多分もうすでに繰り返しましたので、また後でしようかと思います。ありがとうございます。河合ひろ子さんからのご質問ですけれども、
日本からです。涅槃とそれから極楽浄土の違いについて説明していただけますか。極楽浄土はそこにはさまざまな種類なものがあると言います。世俗的に言うならば、阿弥陀の浄土というものは、四菊経典の中の一番上にある四菊経典があるというふうに言っています。今の私たちの認識によれば、極楽浄土に生まれられれば素晴らしいことです。先生は、先生、ボスは阿弥陀仏です。すべてが素晴らしい。私たちがそこに生まれ変わることができたならば、勉強を続けることができます。修行を続けることができます。私たちの下脱への道を世俗的に言うならば、このような体験をしたいわけです。この四菊経典の体験、究極的に申し上げますと、一つ一つの四菊経典というのがあって、法性の観点から言うならば、それは涅槃と変わりなくて、自分自身の現れというものが涅槃と変わらないものになります。そこに究極的な観点で下脱したときには同じ現れになるということですね。涅槃も極楽浄土も。私が理解していることが正しいですか。自分自身で輪廻にいるか涅槃にいるかというのを正しい見解を持っているか邪見に陥っているか、そのどちらかに従って涅槃にいるか涅槃にいるか地獄にいるかということでいいですか。じゃああなたチェックするんですね。じゃああなたどうやって見解を確立したということになりますか。あなたの見解が大乗に沿っているならば、中眼やマハムドラ、独珍、ブッダの見解に従って見解を打ち立てていて、そしてあなたが自分自身が今私は輪廻にいるのか涅槃にいるのかで分析それと結び合わせるならばそれがチェックできるかもしれません。ただあなた、私、輪廻にいるの涅槃にいるのってただぼーっとして言ってるだけだったらそれでは十分ではありません。幼稚園でだってできます。しかしごめんなさい、ちょっと映像が切れてます。ですから見解をちゃんと得ているかどうか、仏法と結び合わせた見解に沿ってそれを言っているのかというのが重要だということだと思います。すみません、聞き取れないところがありました。中本恵美さんから、家族に仏法の素晴らしさを分かってもらうためにどのようなことができますか。良い質問です。家族ですね。私は言いたいです。あなた自身がどれだけこの妙法、仏法について関わっているのか。あなたは妙法をたくさん授かっている。そうしたら、あなたの心を自分の心を仏法に傾けて、あなたが家族について考えるなら、家族にこの
仏法の素晴らしさとも伝えたいと思うかもしれない。でもそれどうかなと思います。あなたの家族には家族自身のアイデアがあります。多分彼らはあなたを見て、あなたが勉強して、あなたが仏法を勉強しているように見えるけれども、でもあなたがとてもいい方に変わっている。あなたがもっともっと親切になって寛容であり、慈悲深くなっているのだったら、家族はこの教えは素晴らしいからあなたがこうなっているということが分かる。あなたがもしも愚かにもっともっと荒くなって怠惰になって、なんか正確に物事が起こりなくて、なんか聞かれてもみたいな感じ、インターネットみたいになってしまっているんだったら、家族はこの人、私にたくさん仏教って言ってるけども、この人自身がひどい人じゃないかっていう。そうしたら、あなたに従いたくもなければ仏法を習いたくもないというでしょう。ですから、家族が仏法に興味を示すかどうかは完全にあなた自身の態度に関わっているということです。ダーシャからの質問です。地獄の住人はすごく苦しんでいるわけですけれども、彼らはなんでこうなったのかということに思いを馳せることがあるんでしょうか。だって苦しむだけなので何か考える余裕もないのではないでしょうか。私も同じような質問があります。ほとんど100人、どんだけたくさんの人がコロナウイルスで亡くなっているだろうか。ひどい亡くなり方をしています。でも彼ら自分自身の苦しみについて自覚してますでしょうか。なんでこんなことが起こったのかということを分析しているかと言ったら、それはできてないと思いますね。それが地獄の住人も同じことだというふうに言えるのではないでしょうか。ですから、なんでこうなったのかという原因について、どうして自分が苦しんでいるかということは考えられないと、わからないと思いますね。それで何度も何度も繰り返し起こっていく。ですから、苦しみの原因についてもっともっと考えて、それを避けるようにしていくことが一番大事なことです。ありがとうございます。リンチェンカンドーさんから、生きてるって生きてるって感じるのはどういう感じですか？ Feeling. Okay, feel. Okay. Life is a feel. Are you paralyzed? You haven't got any feel in your life? あなた感じてないですか？ You can't see the form, smell, touch. 匂いが識別できたり、形が分かったり、味わえたりできませんか？幸せの感覚や不幸の感覚というものを感じてないですか？人生というのは、私たちの人生の目的というのは幸せになることです。でもそれは難しいですね。多分あなたはやってみたかもしれないです。あなたの状況がどうなっているか分かりませんけれども。でも心配こと、不安なこと、すべてを諦めて、それをなくして、多分あなたが好きなものだけ食べて、飲んで、それでいいベッドがあって、そこに横たわって、いや、私、天国にいるみたいだと思って、そうするとあなたの心の中にどんなことが感じられるか、幸せですか、それとも悲しいですか？何かを感じるということ、悲しみや幸せ、それ、人生に関して、それが人生に関することですけども、あなたの心によって、それで悲しみが感じられるわけですね。あなたの心で感じていることが幸せなら、人生も幸せだということですよね。だからあなたの心によってそれを感じるということですね。オルガ・ミロバさんからの
think about using webcasts for Dharma teachings? ダルマ Is の there any difference compared to live chat? 法案にウェブキャストを作っていらっしゃいますけど、 initiations and 人によ transmissions by the 死によ internet. っては Is it possible 感情を与えたり you will be going to do そういうことを something され like that て in the いる方 future? もいらっしゃいますけど、それについてどう思われますか？ Maybe some great 可 masters 能でしょ can うか？ do it. まあ素晴らしい Surely. 死ならそれができるでしょう。ウェブキャストを通じて感情を与え授与するということ Teachings, I も。 would to ま say あ is 法 why 案についてい not? るならば、まあいいん But じゃないかと思います。 empowerment, I'm not sure. しかし感情については私には何とも言えません。To receive the empowerment 私は感情 and を initiations, 授与され you て、 need to be 聞こえません。 alive to meet student でも and 私に関して言えば teachers. その感情っていうのは Absolutely こ But of う course, 面と向かってするということが大事なのかではないかと思いますけれども、 some powerful しかし力のある teacher realization, they have like kind of the ある境地を mysterious 得られた先生ならば、 supernatural power. え Maybe they can 超 do. Maybe we need them. 超自然的な力を持ってい For らっ me しゃる and myself, 先生だったらば感情を授けることもできるかもしれません。で with も私 education に through 関して言 the, うならば、 the 会話を webcast 通じ is てウェブ okay. キャストで The 法 one is を授けるレポ empowerment. を I need ティーチングをす substantial. るということは、 Should to need to drink. 可能だと思いますね。もう In 感 the 情 basic だったら empowerment. いろいろ In the path empowerment, 感情に使う we are receiving our シナジーという own のがあるわけですよね。 and ultimately, of course, the kind of luminosity. まあ Of course, some is 究 the 極的な teachers 観 can 点で言え send ば you through the luminosity. Maybe まあ yes, but it's 光明 a の little 観点からそれが mysterious. できるかもしれない Difficult で to すけれども、 say. For me, it's like empowerment 私 transmits に the とっ mission. This て thing は感 to 情、 meet to life and to まあ life, 感情は not kind of through the 実際にあって授ける electronic と gadgets. いうことで、こ But of の course, webcast ウ we ェ are ブキャスト studying. とかエレクトリ Maybe ン it's like グ、 same as the YouTube. YouTube とかそういうとこ And ろ in か the ら私 YouTube, は I'm ちょっ studying と a lot of 授 the けるのは無理だと思い English ます。 language, different things. まあ And then you can to YouTube におい like て kind は of someone's teach you, you can to listen truth. なんか That's no YouTube で problem. いろいろ先生方が法案をなさって Transmission is いる maybe けれ is ど you も、 can. あ Why? 口頭伝 Because 授で you すね。 need to hear 口頭伝授というのは and possible. まあ But 生きた形 instruction で and empowerment, しなくて I'm はいけ really な not い。 sure. We need to more research. Okay. まあ感情っていうのも難しい面があるのではないかと思いますけども、 Thank you. ちょっと調べてみる必要があると思います。 Uli あ asks, りがとうございます。ウリからの Dear 質問。 Rinpoche, if we sentient beings suffer so 主 much 張がとて through も our 苦しんで、 senses, 五感 are を通 the じてすごく imprints on 苦 the しんでいます。 sense faculties それ too は much strong, all the この五感 time というもの occupied に without stopping, that we have no space が inside 経験し to た develop the 実 precious 験によるものなんで bodhicitta. しょうか。 Is having the fear でそれ an がやむこと obstacle がな to く develop て、 the bodhicitta? In the Heart Sutra, it is その said 中では the bodhisattvas 菩 overcome 提 the 心を fear. 培う To overcome 隙間もないんでしょう the fear, か。 how to develop the bodhicitta in challenging circumstances. そのような状況においては菩提心を養うようなことも難しいのでしょうかという。Very much challenge. とてもこれは Do not need challenge. 難しいことなんですね。 Do not need path. あな And たには道が because 必 we 要 don't で need、to challenge, we already be こ enlightenment. に We are 難 not しいことが yet なければ、そこに道がなく、 enlightened. We have 気立も still ない the でしょう。 distance. According to these disturbing emotions, 煩 it's 悩によ true. って、Make obscuration, まあ、 hindrance, 生涯、触り、 obstacles to make 妨げがたく in さんあるわけ order です。 to develop the bodhicitta. 菩提心を育むためのその Are not 触りがた kind く of さんあります。 separated それ for で、 us. There are 地 also 獄の like 人たちは私たち similarity と of 分かれた beginning, ものでは same ない as です。 we are. 私たちがあ We る need 状況と presently, we 全 need 然 to 違うという check わけじゃ our ないです。 disturbing emotions 自分自身の煩悩についてチェックしてみるならば、どう and やってそ check れを the desired コントロールす attachment, ることができるのか、 hatred, 憎しみと ignorance, か so on.
無知、それから執着、そういうものを持ちながら、菩提心を育むことができるのかが難しいのかもしれない。状況によってだからそういった状況とか、それから煩悩と戦わなくちゃいけないんですね。どうやったらそれをコントロールして克服していけるのかとか、それをなんとか対処していくために私たちは仏法を勉強しているわけですし、本当に真剣に仏法を学んでいけば、それは簡単に制御していけるようになることでしょう。最後はオレグ・クンチョクさん、スカバティとデワチェンの違いがありません。極楽ですね。両方極楽。同じです。違いがありません。No more questions. ご質問は以上でしょうか。French part, no? フランスの方からのご質問はありませんか。No question. ご質問ないですかね。But questions they need to put here. 質問があったらここに投稿してください。ライブチャットでご質問いただくことができます。And also there's one Masha asked me yesterday. 昨日マーシャから質問があったんですけれども、私が唱えていたThis is not necessarily to practice お経についてですね、これは修行しなくても構わないです。一つの引用ですね。このグルヨガのこのテキストのグルヨガの中からの一つの引用を最後のエコー文として私が唱えているということです。マーシャにお送りしますね。そしたら皆さんそれで理解することができます。That means it's like if you not kind of pray, rely on your teacher, but you have a wish どのような to 望みがあ mix ろうと the そ mind れを and 心と appearances 心と現れを want to unite 一つに in 溶け this 合わ like せて kind of enlightenment, それを but there's not 下脱 kind の of 中に corresponding とて because it's like こ some れは cave direction in the north, and it's never 北 is の方 coming に the sunlight inside like 北 this. の方では太陽が And the first one is the 最初 yesterday の I said. 最初に 昨日お唱えしたもう一つですけど、あなたの根本ラマが雪山によって献身の心信仰の念によってこの雪山を溶かすほどの熱い信仰がなければ価値は得られないということですよね。これは引用であって修行に関するお話ではないんですけれども。シバニャンバメパトンコニコンダペラショセンチェネパチェニパニャデネレタジャチンロバネナマルトドンジョンワメパラショマナムトドンデンバトンソンガデジョンダパラトンカンドロスンボラソ
你举山东单角儿举，冲动浪什么想拉举，盘子拉也这些你觉得。得了300也讲这把汤，才人你没得学单板儿说。OK 了 ，Thanks。And there is今天伢说没帮学娃就拉手，3000单的伢的当圈呢。当班nam就能特咋的说。